Uroe jih kon na meunan jak saweue gurée. Uroe nyoe hana lé tanyan ku. Seulama ka maju ka na HP, ka meumada ngon WA, ka meumada ngon SMS. Ata po pulen kirém keunoe, ata hinoe kirém keudeh. Trok bak keu gurée beungoh uroe raya Teungku, barokon na raseuki teuh nan bacut uroe nyoe habéh raseuki teuh. Gadoh tabalah-balah WA, tabalah-balah SMS, ka habéh paket teuh. I sampéng rumoh Teungku tuléh hak pantôn tuléh. Boh iték jruek, pasoe lam piréng, boh teuh sandeng, jok keu raja. Aléh raja bangai teuh bajok boh iték jruek. Lôn kirém kaset ka putôh, han kuteupeu-teupeu lôn kirém ruti goh, takot han troh bak gata. Maka lôn lada lôn, lôn tuan na dari jaoh, neupeumeu'ah ubena desya. Nyan kirém. Ya, meunan. Ali nyan na di ureueng inong kirém keu lakoe gob, keudeh kirém SMS. Lakoe droe inoe ka hék geupreh ka maté paket-paket hantom neukirém. Karena iblok kartu hantom kirém. Keu lakoe gob kirém. Bungong mango keumang cot uroe. Bungong panco keumang lam lungkiek. Até lôn seunang malam ngon uroe, teuingat judoe droe, Bangli meutungki. Kok balak, kok balak Bangli kata. Balak Bangli kak ni. Enak-enak rukok Gudang Garam dek ni. Leubeh enak rukok Cno. Cintai aku pemuda zaman sekarang, lebih aku cinta dek ni Cno. Apa lo? Karena geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keu bahasa Arab iman, percaya bahasa Indonesia. Tameuiman nyan keu baru tateumeung rasa nikmat iman. Dudoe tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, nyan baru meuteumeung nikmat Islam. Teududoe nibak nyan baru geuboh nikmat nyang laén. Teumasok bak malam nyoe nikmat umu, maka taeu teuk nyang troh keunoe nyang na-na umu, nyang ka abéh umu hana geujak lé. Geuboh nikmat sehat lé Allah. Nyoe meusapat dua boh, oh, dua nikmat macam-macam, dua boh nikmat malam nyoe na bak geutanyoe nyang hadir. Nyang peurtama nikmat keuseuhatan dan nikmat keuseumpatan. Maka singoh tatanyong bak ureueng nyang na di Kuala Bugak, na jijak bak dakwah beuklam, meunyoe hana geujak dua boh alasan. Nyang peurtama geujaweueb hana lôn jak, pakon hana neujak, hana sehat. Tatanyong sidroe teuk sehat, sehat, na neujak, hana, ma pakon hana neujak, hana keuseumpatan. Meunyoe meunan kareuna keuseuhatan dan keuseumpatan geutanyoe tameusapat bak teumpat nyang mulia nyoe. Di likot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan ban bandum, istimewa gurée lôn tuan pribadi, Ustaz Pandu nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe, juga gurée-gurée nyang laén nyang ka berhadir bak teumpat nyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Gampông, Imum Meunasah, juga Imam Rawatib, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai atau calon Geuchik ukeue. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh perangkat desa, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh anggota, juga kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na di Gampông Kuala Bugak. Alhamdulillah, malam nyoe lôn tuan pih kareuna geuhubungi lé ureueng son nyoe. Watée geutanyoe lôn tanyong bak ureueng son geupeugah ureueng nyoe Kuala Beukah. Saat nyoe watée troh keunan alah na ganyang-ganyang lam moto kon Kuala Beukah deungku, rupanya ka icok. Hana lé Beukah, ka Kuala Bugak. Karab silap bak lôn tuan jan. Alhamdulillah, juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, Dakwah malam nyoe meunyoe di Aceh nyoe tapeugah dakwah, sebenarnya malam nyoe dakwah teraneh. Dakwah teraneh. Kecuali malam nyoe tacok kitab, tabuka kitab, tayue, "Hei, Ustaz Pandu," tayue seumeubeuet, tadeungoe ju kan. Meunan bèk neuyue bak lôn cit nyang keumah. Meunyoe lôn peugah dakwah teraneh, geutanyoe di Aceh nyoe biasa tapeugah dakwah nyoe menyangkut dengan momentum. Ya kan? Menyangkut dengan masalah. Ureueng di Aceh geupeugah dakwah biasa Maulud. Geutanyoe Maulud Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Meunyoe Maulud artinya berkaitan dakwah geutanyoe dengan peristiwa lahé Nabi Muhammad, akhlak Nabi dan sebagainya. Keu nyan kan? Ha, menyangkut dengan Maulud. Abéh Maulud geutanyoe na Rajab. Meunyoe Rajab pasti menyangkut dengan Isra dan Mi'raj, perjalanan Nabi cok sembayang. Keu nyan tacerita. Alheuh nyan abéh Rajab itamong Sya'ban. Sya'ban meukait dengan peristiwa nisfu Sya'ban atau dengan malam geuboh nan malam Bara'ah. Ya, pasti nyan tu tapeugah haba. Alheuh nyan meunyoe lam Ramadhan meukait cerita geutanyoe deungon nuzul Quran atau menyangkut deungon buleuen Ramadhan. Meuseuti teukeudi uroe raya haji keudeh menyangkut deungon peungorbanan Nabi Allah Ibrahim. Ukeue keudeh na Muharram, pasti dakwah geutanyoe menyangkut deungon hijrah Nabi. Tanyoe malam nyoe ka lheueh uroe raya, ka 10 uroe raya leubeh. Nyoe malam nyoe taneuk peugah keu Maulud, kon Maulud. Taneuk peugah keu Isra Mi'raj, kon Rajab. Taneuk peugah keu Muharram, hijrah Nabi, jauh that Muharram. Taneuk peugah keu nuzul Quran, cit ka lewat uroe raya. Peue tapeugah uroe raya. Maka payah tapeugah cerita teut keu karah ngon loyang sagai. Nyan pih ka habéh barang. Hana tateupeue peugah. Maka ci neueu teuk judul dakwah iboh nan dakwah karena hana mupeue judul. Daripada taboh nan judul-judulan, nyan hana jeulaih. Keunan lagèe lagu jameun Johnny Iskandar, "Neng, ayo neng, ayo kita kawin-kawinan." Kawin-kawinan. Meukawen pura-pura, sabab lagu judul-judulan rupanya. Daripada kawin beneran, pikiran pusing, tidak karuan, daripada meukawen biet-biet, mumang ipeugah gèt kawin pura-pura, apa ni? Ya, jadi judul-judulan. Jadi malam nyoe hana mupeue judul. Sehingga karena hana mupeue judul, daripada taboh nan judul dakwah gulèe rampo kah na gèt. Judul dakwah gulèe rampo. Nyan awak hana mupeue boh judul. Lagèe lôn tuan ipasoe-pasoe lé awaknyan bak YouTube. Ilôn hana YouTube, awaknyan ipasoe YouTube meuiboh tu judul hana itanyong-tanyong bak lôn, judul Lonte Medan iboh. Tateumeung keu bak ulèe ta. Ada tu'oh peugah. Ka. Maka judul malam nyoe adalah halal bihalal. Halal bihalal nyoe hana di Aceh. Nyang na di Arab. Meusti tajak u Arab, tameubloe di Arab, ban takheun, "Ya Syekh," atau "Ya akhi," hai syara lôn. Tadanyong, "Kam rial, padum péng nyoe?" Ijaweueb, "10 rial," 10 rial, meusti 10 rial nyan meunyoe péng tanyoe 1 rial 3.500, awai roh jih lôn jak, 3.500 berarti 35.000. 35.000. Meunyoe tapeugah tanyoe meusti 5 rial, 5 rial, iseuôt lé awak Arab, haram ipeugah. Ya, meusti tatanyong 5 jih, 5 rial jih, meunyoe tatanyong 15.000 jih, iseuôt haram. Nyang haram hanjeuet cok. Ha, haram. Meunyoe jeuet cok, halal iseuôt. Ha, ban tapeugah, siap, ya, meusti basa tanyoe, 18. Ha, tapeugah pulan, jeuet, itu jeuet, halal. Halal berarti cok. Ya, meunyoe meunan halal bihalal. Artinya haleue beuhaleue. Ha, halal bihalal. Halal, halal. Meunyoe haleue berarti jeuet sama-sama haleue. Ha, na lom di Arab halal bil haram. Halal takheun nyoe halal, iseuôt haram. Nyan jeuet cok. Haram. Nyang habéh kurang na lôn tuan bak saboh beungoh lôn tuan treun dari penginapan, ningku dari hotel, treun lôn kalon awak meukat boh kurma ku. Imeukat boh kurma lagèe lam moto Chevrolet, teuhah likot ipasoe lam kotak. Sidroe ureueng inong, ureueng inong Indonesia, geujak geudong aju teungku, geucok aju boh-boh kurma lam nyan teungoh geuneuk rasa. Geukheun bak awak Arab nyan, rupanya awak meukat nyan, kon awak Arab tapi bahasa Arab, tapi lé kon ureueng daerah nyan sa. Watée geucok boh kurma, geumat bak jaroe geukheun, "Akhi, akhi." Ilôn lôn dai sampéng ureuëng nyan, "Akhi, akhi, halal ya, halal ya." Geumat boh kurma sineuk halal, geuneuk pajoh, geuneuk rasa. Itho lé awak Arab nyan, satu halal, dua haram, tiga makruh ipeugah. Meukeuk teukhém lôn, ya Allah, Teungku, satu halal, dua haram, tiga makruh. Makruh nyang keu lhée peuduek, adak makruh keudua jeuet tapajoh dua aneuk. Awai hareuem ikoh, sama-sama ka sineuk tok jeuet pajoh. Jadi halal bihalal, haleue peuhaleue. Na halal bil haram, haleue ngon hareuem, ya. Itanyoe haleue peuhaleue. Di Aceh nyoe jameun na halal bihalal, tapi kon halal bihalal geuboh nan ureuëng Aceh. Dudoe balek nan. Di Aceh, karena sistem uroe raya, beungoh uroe raya, sifeuet ureuëng Aceh adalah silaturahmi. Silaturahmi nyan ureuëng geubeudôh hinoe nyang di Cot Kèh geujak u Kuala Bugak, na syara di Kuala Bugak, ban beungoh uroe raya. Lheueh seumayang uroe raya, jak u Kuala Bugak, jak silaturahmi. Ureuëng Kuala Bugak jak u Cot Kèh. Murit-murit jak saweue gurée jameun. Nyang beuet i Samalanga beudôh hana uroe raya keusa, uroe raya keudua, uroe raya keulhée dan sebagainya, beudôh jak saweue gurée u Samalanga nyang i Samalanga. Nyang di Leuge nyan jak bak ayah Leuge almarhum. Nyang di Panton jak u Panton, Lhok Nibong jak saweue gurée. Murit beudôh jak saweue gurée. Ureuëng nyang na di Kuala Bugak nyoe na syedara geuh di Sigli, beudôh jak u Sigli. Ureuëng Sigli jak keunoe, beudôh jak saweue-saweue. Karena ureuëng meusaweue-saweue geuboh nan di Aceh, saweue maweue. Ya, nyan bahasa jameun that. Meunyoe neulok bak Google hai teumé. Saweue maweue. Jadi bahasa awai nyan. Lagée contoh gotong royong. Itanyoe na gotong royong. Nyan gotong royong bahasa peue nyang beutôi? Gotong royong peue bahasa? Bahasa Aceh bukon? Kon. Gotong royong bahasa Jawa. Cuman ka tapakék lé ureuëng Aceh. Bahasa Jawa, "Mas, gotong apa iku? Puta ni gulam," ikheun. Mas gotong, gotong nyang gulam. Berarti gotong royong gulam ramé-ramé. Bahasa Aceh ci Teungku kheun sigoe puta gotong royong. Geuseuôt lé ureuëng Aceh, troyong. Ureuëng Aceh, ureuëng peupleue bahasa. Cit meunan nyoe peupleue bahasa teuh. Uroe phon geupeugét donya lé Allah, Ahad bahasa Arab. Ahad nyan bahasa Arab wahid. Wahid itu wahid keuneuk eu. Wahid Ahad, maka uroe phon jeuet donya geuboh nan Ahad. Teutroh bak ureuëng Aceh geupeupleue Aluhat. Isnani dua, wahidun satu. Isnani dua, isnain. Teutroh bak ureuëng Aceh seulanyan. Nyang ban meupleue bahasa. Nan gampông meupleue nyoe. Neujak keudeh lewat u Kru, lewat Lhok Seumawe na gampông Krukuh. Sebenarnya kon Krukuh Teungku, Krueng Geukuh. Ha, karena watée itamong piem keunoe itamong PT Arun, ikuh krueng nyan ngon kapai lé gob. Karena untuk ipeutamong kapai jak cok minyeuk. Geukuh. Ya, teutroh bak ureuëng Aceh kon Krueng Geukuh, meutuléh jeuet Krueng Geukuh meutuléh. Teuh tabaca hana jak Krukuh. Dumpeue nyoe, trok bak Nabi tapeupleue nyoe. Han patéh. Nabi nyang tinggai, keunan ceurita Nabi nyang tinggai di laôt sampoe uroe nyoe mantong udeb. Nyang teuh ureuëng gadôh-gadôh jipeugah meureumpok ngon Nabi nyan keunan. Nabi peue nan? Nabi Khaidir. Ya kan? Nah, Khaidir. Tapi teutroh bak ureuëng Aceh kon Khaidir, Nabi Khaile. Aci Teungku seutôt nan Nabi Khaile na. Ana. Nyang abéh gura watée geusingkat laôt lé ureuëng Aceh teuh geupeupleue aneh. Dalam kubu Teungku na dua droe malaikat, watée tanyoe lôb lam kubu, troh dua droe malaikat nyang teumanyong bak geutanyoe, sidroe tukang teumanyong, sidroe tukang seumupoh, ya. Nyang teumanyong peue takheun Mungkar, nyang sidroe teuk Nangkir, Mungkar, Nangkir. Teuh geupeupleue lé ureuëng Aceh peue takheun? Mangkarun. Geuhambo keu lé Mangkarun. Mangkarun. Nyan cit seutôt nan malaikat Mangkarun, abéh kitab nan. Hana. Ha. Padahai tanyoe meunoe, huteun Allah Ta'ala. Uteuen Allah Ta'ala, tapi teutroh bak ureueng Aceh, Po Tallah. Uteuen Po Tallah, eh? Ha, meunan le nyang meupeupleu-peupleu. Meunyoe meunan bahasa hadirin yang berbahagia, ureueng Aceh jameun geuboh nan saweue, maweue. Tapuwoe keu gotong royong, dah nampu gotong royong ilèe. Gotong royong bahasa Jawa, troyong kon bahasa Aceh. Nyang beutôi bahasa Aceh, daerah keudeh Teungku Aceh Barat, daerah Meulaboh mantong bahasa ipakèk bahasa droe. Kuta nyan gotong royong, meuseuraya. Ya, berarti teubiet ramé-ramé, keureuja ramé-ramé, ateueh nama umum geuboh nan meuseuraya. Teuma ka jareueng ureueng peugah pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh masyarakat Kuala Bugak, singoh uroe tang meuseuraya. Beutôi lé ureueng bak keudè, ka meuseuk-meuseuk aju nanggroe. Hana tateupeue deh. Peue ka peugah ka, ya kan? Tapi ban kheun troyong, beuh. Ya, troyong ka muphom laju. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun halal bihalal nyoe saweue maweue, ureueng geumeusaweue-saweue. Ureueng Aceh bukan hanya ureueng nyang udeb geusaweue, sampai troh bak ayat geusaweue ureueng, bu ureueng manoe droeneuh. Hana deungoe nyoe. Oh, nyoe tima ka iba nyoe. Bojok seudeukah lé. Dakwah malam nyoe teugantung bak seudeukah. Meunyoe le seudeukah, treb dakwah. Hai peue meuseujid kan geulo. Ye ureueng kan brok that zan nyoe, watèe bayar zan keu teungku nyoe. Keu meuseujid, ya ka iba tima, pane geulo. Ha, deungoe cerita keu meuseujid, enteuk lôn peugah cerita meuseujid. Bojok ju lé. Ha, ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng Aceh jameun trok bak ayat geujak saweue ureueng maté. Ini tanyoe le uroe raya teubiet i meuseujid, treun le habéh seumayang mandum beudôh jak bak kuburan. Hana uroe raya keuphon, na uroe raya keudua. I kamoe mantong sampai di Tualang Cut, mantong sampai uroe nyoe kamoe uroe raya keudua. I kamoe le uroe raya beudôh beungoh teubiet laju jak u dayah, keunan bak dayah, jak bak abi almarhum na abi jinoe karena abi ka meuninggai, ka keu bak kubu abi ju lam dayah inan. Ya, uroe raya keudua barô teubiet ramé-ramé inong agam mandum jak bak kuburan. Teutrok keunan duek samadiah ramé-ramé meudoa inan, peugleh-peugleh kuburan meudoa ramé-ramé. Meunyoe meunan jameun ku na tanyan, ureueng Aceh, ureueng udeb geusaweue ureueng maté, malah na nyang tadeungoe ubena ulama-ulama geupeugah trok bak ureueng maté pih na geujak saweue ureueng, malah awai ureueng maté jak saweue ureueng udeb. Di ureueng nyang ka maté na geupeugah ceurita malam uroe raya ka geuwoe arwah-arwah u rumoh dum. Jak kalon tingkah laku geutanyoe i rumoh. Keunan sampai ikheun bak lagu lé aneuk miet keunan. Ah, man bèk neuyue lagu balong ngon jeuet lôn. Keunan ipeugah, malam Jumaat ulama peugah, keunan ipeugah geuwoe arwah u rumoh tangga woe arwah. Na ureueng peugah malam-malam tertentu. Malam-malam khusus arwah geuwoe, lakèe idin bak Allah, geubri idin. Na nyang geukhusus lé Allah ureueng-ureueng mukmin, roh ureueng mukmin untuk jak woe, geubri idin untuk jak woe. Teuma na ureueng peugah lom meunoe, nyoe ka dawa meunan kan ka brat lom, geutôi lé ureueng nyoe teungoh geuhnyan teungoh geupoh, jeuet lakèe idin jak woe, siat lakèe idin jak woe. Nyan ka dawa laén lom nyan. Ya kan? Itanyoe nyang ka geumum geupeugah lé ulama, woe geuwoe arwah nyoe, geudong bak pintoe geujak kalon geutanyoe lam rumoh, peue teungoh tapeugöt. Alangkah bahagia arwah watèe geuwoe rumoh geukalon aneuk bak sagoe di Yasin. Teududoe, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Teududoe, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu, ya Allah, min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi," tho nyang ka meuninggai ayah, ila ruhi abi, keu bapak lôn, ya Allah, keu mak lôn, ya Allah. Jadi rupanya inan ka beuet Yasin idéh bak sagoe jih, "Idza waqa'atil waqi'ah." Rupanya nyang beuet Yasin nyang woe Samalanga, nyang waqi'ah tai woe lhok nibong. Idéh bak sagoe jih Teungku, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Aneuk miet woe blang beuladeh. Nyang saboh teungeut keudroe, nyan ata beuladeh blang. Malah na meurumpok Teungku cerita lam kitab, ureueng-ureueng nyang ka arwah-arwah nyan saban lagèe udép nyoe lam donya nyoe. Nya. Hai. Bèk lé tem deungoe nyoe lé lôn peugah. Nan deungoe lé. Arwah nyan Teungku na meunoe jih neu keuhidupan tanyoe lam donya, tanyoe udeb lam donya. Meusi droeneuh rumoh lagée i Kuala Bugak nyoe cukôp-cukôp toe-toe rumoh. Meusi na rumoh tanyoe model meugandeng, Teungku, lagée ureuëng tinggai bak BTN keunan, rumoh meugandeng lagée rumoh sewa keunan. Meusi teukeudi bak teungoh-teungoh nyan na ureuëng geumupake ngon lakoe geusabit. Tuam tum, tuam tum, geugeulawa kanan, geugeulawa glah, prang pring, geumupep-pep, ang i. Ék neuduek droeneuh ngon sampéng ureuëng? Ék nyaman udeb di sampéng? Han kan? Han. Tapi ci ureuëng sampéng rumoh geutanyoe tiep malam tadeungoe ngon la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rumoh blah tadi, la ilaha illallah, kalimah thayyibah beukai tamaté, han ék takheun deungon lidah. Nyoe ureuëng hana lagak su, ma meunyoe Kak Armawati kheun kon ék tadeungoe simalam beugah. Cara lôn kan. Ha, tu bak lagak su. Ka? Ma meunyoe model-model nyan ureuëng lagak su kan mangat teunang udeb tu kan? Ya, tanyoe hana payah bloe tip Teungku. Hana payah bloe tip, hana da payah na TV, tadeungoe lagu tanyoe, hana payah HP musik-musik sagai. I sampéng rumoh penyanyi taduek kon cukôp mangat tinggai tathok-thok bintéh. Oh, lagu dua boh. Han teungoh nyoe. Ha, han teungoh. Keu lagu lé, teungoh lagu-lagu kaya jauh ka teungoh. Sampai na ureuëng cerita Teungku, ilôn malam han item teungeut, Teungku, asai han item teungeut lôn pudeb ju dakwah droeneuh nyan siat mupluk ju teungeut, teungeut ngon dakwah lôn, sang dakwah lôn ubat teungeut nyan. Maka mangat that geutanyoe udeb ngon ureuëng nyan. Blah radeh ureuëng meuratéb, siap sibintéh tinggai, blah ranoe ureuëng lagak su teunang nyaman, tapi meunyoe blah radeh prueng prang pring, pru pingan, pring lé, puam lé ka ipo kanan u likot, kring lé u likot, meutamon pingan ngon glah u likot. Na peue tanonton rak jeunela. Ya kan? Asai kawoe lakoe karu saja-saja. Keunan model tanyoe. Peulom lagée lakoe tanyoe ureuëng Kuala Bugak, siat jak u laôt, teungoh laôt cit ka karu, gurudom, gurudom, puam, brung, teuhah jeunela, saôh teubiet u luwa. Nyan hai tapike karu hana pre-pre, hana miet na aju-aju. Itanyoe ureuëng sampéng rumoh Teungku kon takheun ka peubloe dak meuna péng, ka peubloe lubong rumoh kah, peubloe ka minah u laén keudeh. Meunyoe hai cueng keu hine Kuala Bugak han paih keudeh, ka minah u Kuala Parek keudeh. Nya kan? Nyan hana nyaman. Ureuëng lam kubu lagée nyan, Bu. Ureuëng lam kubu. Nyan ureuëng lam kubu meunyoe na ureuëng ulama-ulama sampéng Teungku, teuh taéh keudroe teuh. Blah ranoe meureumpok syafaat, tanyoe-tanyoe teuh keuneuk jak. Ilôn sang kira meulinggai ilôn Teungku jeuet seumiyueb sajan ulama. Meusi ilôn kon jeuet seumiyueb bak Abu Paya Peusi keudeh Teungku kan. Nyan meusi keudi malam nyoe habéh geumu inoe, bék neupuwoe ku jeuet. U gampông neubi haba mantong ngon Samadiyah, meunyoe item, hai item jak lét ma bak gampông. Geucok manyét lôn keudeh bak Abu Paya Peusi keudeh, ideh lam dayah inan ju meunyoe jeuet kubu inan, bak inan keudeh. Inan ju ro ku hana Samadiyah gampông utan ni keudeh. Ya, meunan. Jadi meunan ku, i sampéng situ keudeh habéh umu Abu Paya Peusi, nampak cit ilôn i sampéng Abu Paya Peusi. Ban trok malaikat keudeh, "Ma rabbuka?" Ilôn tanyong ju Abu Paya Peusi, Abu Paya Peusi. Itanyoe rayeuk, tanyoe Teungku ngon wab rayeuk gob. Itanyoe kan hana meucéh rayeuk ari, tameungon ngon ureuëng rayeuk mantong. Itanyoe hana meucéh malém ari Teungku, ngon ureuëng malém tameungon. Aci neu ureuëng jak-jak bak khauri, ci duek sampéng abu-abu teungku-teungku. Nyan inan ju neuduek Teungku, han teupeu. Di abu-abu, sampéng Abu Tumin Teungku. Neuduek ju sampéng Abu Tumin na geupajoh makanan Teungku. Boh iték masin beok ngon bu tho laén udeueng awak ni tu kon tahamboi tanyoe sampéng. Ya kan? Nyan tameungon sagai ngon ureuëng nyan, raseuki mudah ureuëng nyan cit ka hai mubuet lé Teungku. Tanyoe alasan tanyoe that jeumot lôn bantu abu lôn buka. Ya, beuna kan? Jadi meunan Teungku. Ha, adat lam kubu lagée nyan, teuma meunyoe sampat maté geutanyoe, i sampéng geutanyoe ureuëng hana gét. Siap darah noe cit ureuëng awak piang tabu-tabu i sampéng kubu tanyoe. Teuga azeub geutanyoe geurubong, geuazeub geutanyoe. Mai tanyoe adat hana keunong azeub, tak geuh nyan ka seng. Hai. Sidroe pancuri kaméng itamong keunoe Kuala Bugak. Lé icue kaméng, uwai jinoe peuteubiet miteumeung teuh lé awak nyan inan, keu ka karu ureuëng ramé-ramé. Icok ureuëng pancuri kaméng Teungku, na nyang lôn eu bak HP lé pat gampông. Ipumat kaméng, iyue kaméng, dudoe yue kheun bak kaméng, lakée meuáh, ikheun lakée meuáh kaméng, han jeuet kaméng, droeneuh kaméng. Lakée meuáh bak droeneuh kaméng nyan itu kan. Ya kan? Na nyang model sipoh jisipak pampung teuka meuro darah ikeue tanyoe ipoh. Ék neu-eu droeneuh? Ék? Padum droe ureuëng ék geu-eu teugob teungoh ipoh. Meusti tagée awai geutanyoe lakée meuáh, contoh Teungku, watée kana darurat militer, itamong awaknyan keunoe jipoh ureuëng ék neunonton taipoh. Ipeukhôb-khôb lam ék leumo, ibloh-bloh jigidong-gidong, ék neu-eu. Ah, meunyoe meunan Teungku, rupanya azeub hana meucéh rot watée teuh, rot teuh gob di sampéng tanyoe susah teuh. Maka ureuëng lam kubu lagée nyan, Teungku, meunyoe sampéng tanyoe ureuëng tinggai seumayang, geuazeub lé malaikat geurubang-geurubung, tanyoe hana nyaman udeb. I sampéng tanyoe ureuëng agen sabu-sabu, i sampéng tanyoe ureuëng meujudi dan sebagainya, geuazeub ureuëng nyan, tanyoe hana nyaman udeb. Maka sang-sang meunoe tapike beuhabéh-habéh mi meutuwah nyang paih Kuala Bugak nyoe tapeugét teumpat seumiyueb ureuëng dua boh teumpat. Ta-eu soe peugét pengumuman, pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah Teungku Imum." Nyang beulah tadi. Imum dusun, ya, sabe-sabe imum geuh nyan. Pimpinan dayah nyang keunan ju. Telah berpulang si pulan bin si pulan beuklam, atai teumeung beuklam lé peulisi 2 kilo wai teumeung. Beulah tadi, bum-bum beulah tadi. Hana si pulan meuninggai, beutôi cit tan tom u meuseujid, meusigoe hana jumôh, keudeh ju tepak ngon. Nyang meunan dua boh dah peugah nyang pat. Dan ta-eu nyang hana seumayang inan ju meusapat agen tabu-tabu bah inan keudeh. Ya, tantang bék sapat ngon ureuëng laén. Ya, meunan ni. Bék mengganggu gob. Trok bak lam kubu meunan. Meunan, meunan cit arwah. Arwah nyang geuwoe u rumoh nyoe sya watée geuwoe, Teungku, meunurot na meureumpok lam kitab watée geuwoe. Dak basa tanyoe lagée ureuëng woe ramé-ramé keunan na tijik-tijik, Teungku. Na tijik-tijik. Sampai arwah nyan geumeupeugah-peugah, nyoe basa geutanyoe geutanyong, teuk arwah watée woe nyang geutanyong lé arwah jih. Hai, le that geutijik geutanyoe woe bak mulod, Teungku. Geuseuôt, "Alhamdulillah, nyoe Yasin, ata aneuëk i Lhok Nibong, atau aneuëk i Samalanga. Nyoe peue surat Waqiah, ata ikirém lé aneuëk. Nyoe pulan, ata i blang blah deh." Man saboh plastik kosong nyan, ata blah deh blang hana teupeu na. Khauri blang pih gohlom na. Ya, meunan alhamdulillah, nyoe ata bak peurumoh awai, kai meukawen laén, tapi na kulhu tujoh goe. Ha, meunan. Jadi teuguwoe arwah nyan na peue tijik. Na arwah teuguwoe soe ju Teungku muka krot, meunan. Krot. Sebab na cerita Teungku meunoe. Sidroe ureuëng meunoe lôn peugah cerita, ngak meuho dasar nyan cerita. Sidroe ureuëng Teungku, sidroe ureuëng, ureuëng saleh. Nan geuh Ahmad Al-Khazriyah. Ya, ka teuingat lôn ngon cerita, sebab ka tiep that-that ka cerita nyan. Ahmad Al-Khazriyah. Teungku Ahmad Al-Khazriyah nyoe bak saboh watée Teungku geujak bak sagoe Ka'bah geutawaf. Óh lheueh geutawaf bak sagoe Ka'bah, geubaca Quran, geuseumayang-seumayang bak sagoe Ka'bah, bak Ka'bah nyan, rupanya teungeut geuh. Dalam teungeut Ahmad Al-Khazriyah bak sagoe Ka'bah, nyoe teungeut geuh bak sagoe Ka'bah lom, hana mungken igoda geuh nyan lé jén, sidroe ureuëng saleh. Geukalon teuk, watée geukalon meusapat ureuëng bahasa jih donya watée nyan ban lheueh bangkét, lagée seumacam ureuëng ban lheueh teubiet lam kubu. Sang-sang ureuëng ban lheueh geubangkét teubiet lam kubu mandum teuduek-duek ureuëng. Rupanya di antara ureuëng nyang lagée-lagée abah nyan na ureuëng meutijik-tijik, teugeujak na barang, neuku seunyum. Meureumpoklah sidroe aneuëk muda. Sidroe aneuëk muda nyan muka jih krot muka. Geutanyong lé Ahmad Al-Khazriyah bak aneuëk muda nyang krot muka nyan. Hai nyak, nyoe basa geutanyoe, hai nyak, nyoe pat. Peue jeuet krot that muka kah? I gob laén na geuh tijik-tijik bungkôh dum bak jaroe, peue jeuet i kah hana? Sot aneuëk muda nyan, "Wahai Ahmad Al-Khazriyah, lôn hana soe kirém sapeue. Mak lôn na lam donya, lôn hana syedara nyang na, mak ku mantong lam donya. Ayah lôn ka meuninggai, mak lôn mantong udeb. Rupanya mak lôn nyoe ka geumeukawen laén. Kareuna gobnyan ka geumeukawen laén, laloe geuh ngon lakoe muda sampoe lôn ka meuninggai, hana geukirém sapeue, hana geukirém mubacut seudeukah keu lôn, hana geukirém mubacut doá keu lôn. Neutulông, wahai Ahmad Al-Khazriyah, meunyoe meureumpok mak lôn, neutulông peugah sigoe bak mak lôn. Neuyue kirém keu lôn bacut amalan keu lôn, beu beuna seudeukah-seudeukah keu lôn." Geukheun lé Ahmad Al-Khazriyah, "Kah ka meuninggai, mak keuh mantong udeb, hana mungken geupatéh lé mak kah ceurita lôn." Sot aneuëk muda nyan, Wahai Ahmad Al-Khazri, neutulông jak aju, mak lôn ka geumeukawen, nyoe basa geutanyoe inoe lakée meu'ah keu cuntoh, Teungku, ka geumeukawen kheun anu Peureulak keunan, di keudè Peureulak nyan. Neubeudôh neujak aju, meunyoe neujak uroe nyoe, mak lôn bajée geuh pulan geusôk warna. Warna bajée pulan, jileubab pulen, gobnyan nan geuh pulen. Nya, meunan. Neupeugah ceurita lôn nyoe siat bak mak lôn, kheun aneuk muda nyan nyang lam lumpoe nyan. Neutulông peugah sigoe. Meunyoe biet han geupatéh, neukheun lam gantong bajée mak lôn na péng, atau meunyoe basa ureueng inong lawét nyoe dompet. Lam dompet gobnyan na péng 550 ribée. Nyan neupeugah. Pruet teukeujot Ahmad Al-Khazriyah geubeudôh geujak seutôt ureueng inong nyan. Meureumpok lah ureueng inong nyan, bajée geumeunoe, jileubab geumeunoe, geutanyong nan, "Droeneuh pulan nyoe?" Geutanyong teuk lé Ahmad Al-Khazriyah, "Aneuk droeneuh na nyang meuninggai saboh, ya agam?" "Na." "Meunyoe meunan lôn ka lôn lumpoe, aneuk droeneuh sapeue hana, i gob laén mandum na, tapi aneuk droeneuh hana, meunyoe basa tanyoe hana bungkôh muka jikrot. Amanah aneuk droeneuh iyue tulông sigoe, iyue peugah bak lôn, iyue kirém seudeukah keu jih bacut." Geukheun lé ureueng inong nyoe, "Bèk neupeugah kon-kon, Teungku." Nyoe. Ipeugah lé nyoe keuh nan-nan droeneuh, ipeugah lé aneuk droeneuh. Dan amanah aneuk droeneuh lom ipeugah nyan lam dompet droeneuh na péng 550 ribée ipeugah. Geubeudôh peunak geubuka dompet, meugeulop deuh paih 550 ribée péng. Sehingga bak teukeujot geumeunoe ceurita beutôi Teungku, geucok péng nyoe basa tanyoe 550 ribée, geujak bloe seumén Teungku, geujak wakaf keu meuseujid nyoe basa tanyoe. Jak jok ju keu meuseujid, geuniet pahala, "Ya Allah, keu aneuk lôn nyang ka hana lé." Rupanya geubeudôh Ahmad Al-Khazriyah, geujak éh lom bak sagoe Ka'bah, lheueh geutawaf, geuseumayang, geubaca Quran Teungku, rupanya teungeut geuh lom bak sagoe Ka'bah. Watée teungeut nyan lam lumpoe, meureumpok lom ngon aneuk muda nyan, ka teukhém-khém. Teukhém-khém bungkôh ka na. Geutanyong lé Ahmad Al-Khazriyah, "Oh, peue ka teukhém-khém that?" "Ya, ya." "Nyan peue bungkôh?" "Ata kirém lé mak lôn." Ya, rupanya hubungan Teungku ureueng udeb ngon ureueng maté. Nyoe keuh nyang tapeubuet lé geutanyoe ureueng Aceh, samadiyah, khanduri, jok keu arwah. Rupanya arwah meunan. Jadi na arwah Teungku teuguwoe dari rumoh sab geugisa u kubu Teungku meutijik-tijik. Tapi na arwah teuguwoe muka krot, itanyong lé arwah laén, "Peue jeuet krot that muka, han sapeue?" "I rumoh sapeue tan na?" "Man peue jeuet teulat neuwoe, pane na?" "I rumoh na mé lalée nonton TV keudroe. Lalée ngon filem India, man teulat geuh neuwoe, nonton keke lé siat woe. Dak kugisa pih hana sapeue na." Dak tagisa lam kubu keunoe ngadeuek, lôn aku nonton nyan keudroe. Nyang gura teungoh tanonton filem India, ka icok Upin dan Ipin lé aneuk. Oke, hai guru filem nyan. Hana sapeue na. Nyang yo teuh habéh gura lom na arwah nyoe tabayang lé geutanyoe kon bèk na seutôt lam kitab dah na. Teuh ka tanyong bak Teungku Pandu, Teungku Pandu pih mumang lagèe seutôt. Ha kan? Nyang yo teumeunoe-meunoe na arwah teugeugisa, meusti malam Jumat geuwoe Teungku, malam Jumat singoh teuh uroe Jumat teuguwoe u kubu Teungku meuayo-ayo meuapi-api. Geujak lé jalan nyoe han paih meunan. Tanyong lé arwah laén, "Meunan gura that agak puang nan meunan kah?" Mumang ku. Aneuk kèe bang kuwoe ban tujoh. Tujoh mandum itarek sibak bak sapo ku lantak kèe sibak kèe kèe rah meuhowo. Nyang yo teuh nyan. Hai meunurot kiriman aneuk teuh. Nyoe keuh hikmah tajak jok aneuk bak dayah. Ngat ilmu doa. Aneuk nyang saleh Teungku, meuceukat keu aneuk nyang saleh. Bunoe keunan gurèe tanyoe peugah ceurita aneuk nyang saleh kan. Nyan cit ka rata-rata hadih nyang tadeungoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Puntông ubena aneuk Adam asai maté puntông segala amalan, terkecuali lhèe sadaqatun jariyatun, seudeukah jariyah, waladun salihun yad'u lah. Waladun salihun yad'u lah, aneuk nyang saleh, nyang item meudoa. Nan deungoe mi? Ya. Seudeukah na ju, ya, ju, ju. Nyang pura-pura kalau laén ni cukéh bak mi. Kan? Jadi aneuk nyang saleh uroe nyoe Teungku kan, nyang item meudoa keu geutanyoe. Jinoe geuseuôt lé sidroe ureueng, "Hai Teungku, ilôn hana aneuk ku aneuk saleh Teungku." Atau bahasa meunoe Teungku, "Ilôn hana aneuk ku Teungku. 30 thon ka kumeukawen, aneuk ku meusaboh tan, kiban cara Teungku ka keupuntông amalan ilôn?" Bak aneuk nyang saleh ka hana aneuk nyang saleh, meu aneuk ku tan kiban saleh. Na lakoe ku salihin ku. Nan geu salihin gobnyan hana saleh. Kiban cara Teungku hana aneuk droe teuh aneuk saleh, beuna aneuk gob aneuk saleh. Maka aneuk gob peue urusan keu geutanyoe Teungku, tapeugét aneuk gob beusaleh. Kiban cara tapeugét aneuk gob beusaleh? Nyan keuh beujeuet seumeubeuet lagée gurée nyoe. Peugét dayah rupanya Teungku na murit teuh. Nyan, murit watée ka ramé-ramé nyan leubeh utak, leubeh mantap, hai leubeh mantap si doa aneuk teuh kan. Tapi ci neukalon teuh. Lagée ulama-ulama nyoe Teungku dum na aneuk geuh, meuribée aneuk, aneuk murit teuh, aneuk yad'u lah, kan nyan nyang penting. Daripada na aneuk droe teuh hana imeudoa, hana yad'u lah. Tapeugét aneuk gob beujeuet yad'u lah. Ci neueu uroe nyoe soe ureuëng nyang hana meudoa keu Abon Aziz di Samalanga. Watée geupeugét hul sampoe uroe nyoe meudoa ureuëng, soe ureuëng nyang hana meudoa keu Abuya Muda Wali. Meunyoe meunan beuék lagée nyan Teungku. Oh hai Teungku, ilong han jeuet kuseumeubeuet hai Teungku, kiban kupeugét aneuk gob beusaleh. Cok aneuk-aneuk yatim jak jok bak u teungku-teungku, tapeubeubiaya lé geutanyoe. Oh, ukeue meudoa keu geutanyoe. Ya, ibalah jasa na ureuëng meudoa keu geutanyoe lam ku. Ya, nyoe nyang meunan hadirin yang berbahagia, taciptakan aneuk nyang saleh. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe keu ceurita bunoe, uroe nyoe dakwah malam nyoe adalah halal bihalal, haleue peuhaleue, makna jih meu'ah meumeu'ah dalam rangka silaturahmi. Sabab nyoe hana lé jak meusaweue-saweue. Uroe jih jameun lagée ata lôn peugah, u Panton Labu keudeh talingkeue tajak saweue gob. Uroe nyoe sampéng rumoh, uroe raya hana meujak-jak lé. Boh droeneuh boh kée. Han tateumeung jak lé, ka sama-sama meupeutheun ide, i kamoe teungku meurasa diri teungku ka beu-o jak bak gob, di gob pih ka beu-o jak bak teungku. Malah nyang gura uroe nyoe murit ngon murit, barokon tajak bak murit, murit jak bak gurée, sinang até-até teuh uroe raya. Beudôh uroe raya jak ramé-ramé teuh meusti gurée teuh empat nyoe contoh lakée meu'ah na ustaz pandu kan. Jak murit-murit ramé-ramé jak meurumpok uroe raya nyan adak dimi di dayah teungku that jra bak geupeugah kueh. I gob laén ipeugah boh usen jeuet saboh-saboh balang, i tanyoe teungku han sép saboh balang saboh umpang beh teupeugah. Di umi sabab murit ramé, i gob laén meumada ngon itot loyang dua mok breuh, i tanyoe teungku lhée blaih arée loyang mantong. Murit cukôp jai, teutrok murit duek peugah haba ngon gurée, tanyong di gampông, peugah di gampông, di gampông lôn gurée na ureuëng geuboh pitrah gurée kon breuh geuboh, peue cit teupông paké. Ka tanyong huköm, na ureuëng nyang geuboh pitrah péng paké. Ya, meunan. Na ureuëng nyang gurée i gampông lôn, meusti nyoe contoh keu ramé-ramé kan na. Gurée-gurée i gampông lôn na ureuëng geuboh pitrah, mui pukat. Pukat-pukat karet, mui. Nyan sah keu pitrah, ka tatanyong keunan. Geuseuôt gurée hana sah meunoe, meunyoe kon qutan mudakharan, meunyoe kon makanan mengenyangkan uroe nyoe, han sah boh nyan keu pitrah. Seuôt aneuk miet muda Kuala Bugak nyoe pukat nyoe na, hai keunan boh, iboh pukat jeuet mengenyangkan cit. Nah, han jeuet adak na boh pukat. Ata boh jih meunoe ku. Na nyang aneh geupeugah Tuhan cukup gura ni. Na boh nyang nan deungoe mi? Na boh nyang han jeuet pajoh i laôt. I laôt hareuem pajoh. I darat haleue pajoh. Na nyang geupeugah lé Allah Taala, na nyang aneh, teuh tapeubuet i darat hina teuh. Malée teuh, tapi tapeubuet i laôt bangga teuh. Peue boh nyan, boh pukat. Nyang boh pukat inoe i darat haleue pajoh. Tamong lam keudè neupeugöt jus saboh, peue lôn peugöt boh pukat, jeuet pajoh, i laôt jeuet pajoh ku hareuem. Nyang meunyoe neukheun bak pawang kupajoh boh pukat nyoe, tinom keu lam ie teuh, boh pukat ka lakèe pajoh. Boh saôh nyang jeuet pajoh, tai laôt jeuet pajoh, sabab awak nyoe tai titi lam ie. I darat jeuet, ka? Nyoe jeuet i darat han jeuet i laôt. Nyang abée gura na nyang tapeubuet i darat hina geutanyoe. Karu ngon peurumoh teuh, peue nyang meucawek. Aci meucawek i darat. Itu peue lé ma aneuk miet ku abée tu abée. Meucawek ma ka tuha gatai mantong meucawek. I darat beungèh. Tapi nyang i laôt ku hana peue. Nyang tapuwoe eungkôt itu nyang lé ma aneuk miet le rezeki atai ijok lé cewek. Ma aneuk miet lah garu-garu tu bak le ijok cewek. Nah, meurumpok lhèe boh tong atai ijok lé cewek. Wak ma aneuk miet he deukem. Ci kupeugah i darat nyoe, pane-pane bertabak nyoe po, tajok cewek nan. Cewek dah, cewek empat mata muda hitam, habéh tu. Habéh. Peue nyang na ikoh tu. Bukai lé. Meunyoe meunan diri nyang berbahagia. Oh, ka trok cerita nyang teungoh teubiet-biet ka pura-pura. Ha. Meunyoe meunan Teungku cerita bunoe kan, silaturahmi. Uroe nyoe sampéng rumoh, hana meuteumé jak saweue lé, Teungku. Hana meujak-jak lé, beureukat lagèe abah nyan na gurèe-gurèe jak bak gurèe. Watèe ka tawoe bak gurèe, mumat jaroe ngon gurèe, empat gurèe teulikah biu, alhamdulillah, siap, bantai wap, talop, oh, mantap. 100 jok. 50 jok. 20. Nyang sua peuet gai, bak jaroe peuet gai balek-balek. Bak tu'ôt lai com. Neupeumeu'ah lôn gurèe. Neupeuidin gurèe. Neubeurayeuk that doa droeneuh gèt. Bak seudeukah meudalam marbe. Peuet gai balek, balek, balek jaroe bak tu'ôt icom marbe ju. Hana ho tinggai teuh. Weueh teuh keudéh. Hai weueh teuh meunoe hana péng jih, maksud jih. Ya kan? Ha. Beutôi, oh, teungku-teungku lagèe nyan mandum. Kon makna meunan nyang keu bèk brok dan. Meusti teukeudi lôn peugah ijok beungoh uroe raya teungku 200 ribèe ijok. Le péng 200 ribèe? Le kan? Padahai hana le. Pakon hana le? Tapeubeuet jih teungku meuthon kah? Meuthon. Meuthon, mulai alèh ba tapeubeuet. Nyang ka tapeubeuet malah nyang luar biasa hék peubeuet alèh ba. Ilôn sangka ureueng seumeubeuet mahli ngon alèh ba 10 goe hék alèh ba, hék that alèh ba. Ureueng seumeubeuet mahli teungku walaupun yue bak lôn han jeuet ku kan, tapi hana hék, cicit nyang bak ustaz pandu nyoe dan lôn peugah. Uroe nyoe teungoh ibeuet mahli sab, icok HP teungku ilop HP, tanyoe teungoh taneuk kheun kitab, taeu tuan nyan. Tageurhem, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan seungab jih mandum, seungab jih mandum, HP-HP leuen. Nyan, assalamualaikum warahmatullah, ka leuen HP awak nyan. Nyan meunyoe nyang beuet mahli, ma nyang meubeuet alèh ba cit teungku, cit geurhem teungku. Ibalah. Kan bacut heng. Nyang taseumeubeuet lam balè, 40 lam balè, sidroe tu hana tatuho meupuplueng, taplueng bagoe nyoe takheun, kheun laju. Nyang jan tanyoe idéh yub, taplueng balè jih, takheun, kheun laju, nyang ikheun u. Mata nyang teutanyoe. Putai keunoe. Tabeudôh taék, tajak aju keunan tapéh bintéh balè, kayém dua. Nyang habéh kurang nyang salah. Alèh, alèh pun ni bere, in kui pun ni bere, kum tu pun in, beudai in kuntum. In ta'lamun ni baca. Peue roh ju keudroe. Teududoe taék tamat, kayèe tajak sab, tadeng bak jintang teuh. Mulai itu nyang baru ilop Quran. Ilop dari phon ku sampai habéh ilop. Tion, tion, napa tapreh jih nyan? Kabéh mandum, kabéh ka trok bak peunutup. Ibalek lom u likot. Sap, teududoe ka u teungoh lom. Entang teuh ikheun hana lé ku ka teupri. Jadi nyang bunoe kan, puta cit ikheun. Roh takheun bak jih, boh ka jak cok Quran laén. Icok itreun jak cok Quran laén. Jiungki Quran, Quran ka lheueh tasuson, jiungki Quran ubena. Nyan peungalaman ureueng seumeubeuet, nyoe kan cit nyang bak ureueng seumeubeuet. Kecuali meunyoe kon lagèe kèe seumeubeuet, nyoe lagèe. Heh, deuh. Icok Quran suap, dudoe ilop, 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 ya. Ha, nyang na puréh nungku. Ita itu na puréh meutujoh krek dalam. Tapi nyang empat, empat nungku. Cikun, anjing tu. Ka tapeurunoe jih, teungoh tapeurunoe, musoh sagoe jih. Teungku. Ito geuntot. Kok keuhing ku ito? Jih toh nunggu. Isok lé awak toh. Meunyoe peureulèe beumangat, toh keudroe lah. Trok bak keunan akai. Meunyoe peureulèe beumangat, toh keudroe isot. Mandum, mandum peureulèe mangat, itoh geuntot bak saboh balè, ho tajak tanyoe. Soe lagèe, "Teungku, itarek jakrong lôn." Hai, bèk tarek jakrong gob. "Teungku, icok tupi lôn." Jok tupi gob. "Teungku, ka itarek Quran lôn." Bèk ka tarek Quran gob. Imusoh beularang lôn. "Teungku, sakét ié." "Ku sakét ié aku." Beudôh jak treun. Bagah jak treun. Ibeudôh jak treun. Ya, adak meunan CCTV teungku jeuet keu filem. Ibeudôh jak treun. Nyoe peungalaman teungku. Ibeudôh jak treun. Itanyoe kan meunoe cit teungku. Ka taeu ka sikit teungoh jeuet hana ié. Kan tajak tajak lom. Watèe tajak lom rupanya teungku kan. Icok tupi, imeu'en bot lam kulah. Pukat langga, pukat langga. Imé tetrok tanyoe keunan icok tepi plak isok. Plueng ié teubalek. Watèe ié teubalek meutreun tu ié bulut ban. Bajèe-bajèe ka bulut. Isok lé ngon, "Teungku, jih ka abéh bulut." Itanyoe pih kaya teuh, tapi keupeue rot lam mon aneuk meutuah, eh? Ho kajak meunoe ka? Reubah bak kulam. Kareuna jih ka bulut takheun, "Ya Allah." Ibeudôh, "Ya Allah." Igob laén poh 1, poh 4 beudôh iwoe. Ijih siteungoh lhèe, poh 3 ka jak woe. Kok seunang até, beudôh cok takhta jungo, ka abéh bulut. Singoh ijak lom akai sot lom peulaku. Teuh ka meuhi jula bacut, "Teungku, sakét ié." Itanyoe pih ka peungalaman ku. Takheun, "Hanjeuet treun." Sakét that, Teungku. Adak beusakét that hanjeuet treun. Man sakét that, Teungku. Hinan tu, blang itu. Leubeh bahaya nyan ngon baroe. Bram bulut ija isok lé ngon, "Teungku, jih ka icok ié, ka abéh bulut." Takheun, "Ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh." Idang, ka teubiet laju keudeh, i keudeh ija. Bèk keunan, iji that keunoe. Abéh meusaboh balèe, mandum payah yue awak. Meutarah teubalèe, han tayue, han tarah, tayue rhah bak aneuk miet, tatakot hana suci. Na buet teuh, sikhan uroe. Nyan, padum jok keu Teungku ongkoh seumeubeuet. 10 ribèe sibuleuen. 10 ribèe kon rutin geujok, nyan sadum ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Jok péng 10 ribèe, peugah bak Teungku, "Teungku meudoa bacut sinyak lôn beumalem, beusaleh, beulagèe Abu Paya Beusi, meuka Abu Lauteun hanjeuet." Keu pala, meuka Abu Bakar hanjeuet. 10 ribèe aneuk beumalem beudub Abu Paya Beusi keu Teungku kriet putôh peunan ulèe kriet. Ya, ya akai, akai. Pi kon ureueng inoe Teungku, jauh deh, di langèt. Nama ka maju Teungku, Teungku tu. Ustaz Pandu, Pak Biraya peugah musala. Entah nyang saya balik cerita bak lôn deungon baju kau hari ni. Nang teusau ureueng kirém péng awak Malaysia. Di Malaysia tinggai. Sakét, geumeukaôi deh, geupuléh sakét, geubrat sakét geuh. Geumeukaôi, meunyoe puléh geupeugöt musala saboh geuh nyan tanggong. Ka lheueh musala, puléh sakét geuh deh. Ha, ka lheueh musala lôn peugah lôn nyan tahu keu ka lheueh musala lôn peugah Ustaz Pandu tameudoa lom, tameukaôi lom, sakét geuh lom. Enteuk meukaôi lé lom nyan, lheueh bilék-bilék empeuk boh. Inoe ureueng Kuala Bukah, na peue tameukaôi, hai ma kaôi. Bak Abu Kuta Krueng tameukaôi, hai mat. Sakét geuh, tapeugah nyoe neubantu seumén meulimong boh sak keu meuseujid ngon puléh, ikèk geuh maté u tu. Nyang bèk bantu meuseujid ma. Igulong tsunami keumah mu. Nyan baru meukaôi, ya Allah, pun kaôi, ho kai ba lé tsunami. Teuh peugah meuteumé. Kai lah cerita. Hana teurimong dakwah lah yo, hana judul. Ya, ni, meunyoe baroekon keu gurèe lagèe abang nyan tajak tamumat jaroe tajok seudeukah keu gurèe padum thon ka tanyoe tinggai bak geuh nyan dub na treb ka geuh. Baroekon hana meutatem seumayang, tapi kareuna gurèe tiep beungoh suboh geujak peugoe geutanyoe droe geuh, malah luar biasa. Sampai lakèe meu'ah Ustaz Pandu bak dakwah na lôn peugah keudroe. Lôn peugah keu cerita bak-bak gampông laén, hana lôn peugah inoe. Ideh di Peureulak lôn peugah na ureueng Teungku nyang model teuh sigohlom suboh, beudôh geucok becak, geucok honda, geujak peugoe ureueng dum rata suboh untuk seumayang suboh lôn peugah. Nyan lôn peugah. Nyan masya Allah luar biasa. Nyan lôn peugah nibak apa-apa laén lakèe meu'ah ngon. Nak jeuet keu motivasi keu teumpat-teumpat nyang laén. Hék neukalon peulom bak dayah lagèe nyan. Tapeugoe aneuk miet, peugoe aneuk miet suboh ko hék. Poh 5 suboh, siteungoh 5 tabeudôh rata bilék jak tho-tho nyan ka lheueh mubuet lom jameun maka kudoa. Tok tung tung tung, pintoe na nyang pintoe Teungku rab beureutoh bintéh takhok hana jagai. Di aneuk meutuwah nyan meunyoe lam prang hana peue taba Teungku, sampoe gét laén beureutoh meukrong-krong deungoe, peue taba mah. Mini-mini nyan na habéh aneuk atau meukrong-krong. Model nyan, na aneuk model nyan Teungku. Bum, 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 tapéh pintoe peunak pula. Nyang ipudai, iputi, iputhon bangai, iputimang bangai nyan deungoe jih unggo induk. Ka beudôh laju, ka beudôh. Ka jak laju siat, ka jak azan keudeh, ibeudôh idong, bak bah pintoe. Arab-arab, teusidak nyan trueng pak, takut rob nyang pak. Ijak bak kulah, bak kulah teungeut i. Bak kulah, bak kulah iduek teungeut. Ka jak azan siat, ilong hai lôn pike teuh dayah nyoe. Lôn cok mik-mik lam bilék lôn lôn peuduek. Lôn woe dakwah malam suboh lôn beudôh lôn azan. Na nyang pernah lôn nyoe ka lôn peugah jinoe uroe jih lôn peugah-peugah. Teungeut lôn, lôn azan jih lôn ulang teungeut. Ya Allah salah lé padum ka lôn buet. Malah suboh hana soe deungoe. Dak soe deungoe ka na buet. Na pernah sigoe Teungku, na ureueng gampông lôn, ijak keunan lhèe poh 3 malam, iji pih lé mumang jih. Ijak jak peugah kamoe, peugah ka suboh, ka suboh, peujak na ureueng azan, beudôh suboh, azan suboh, lheueh seumayang meuratéb-meuratéb, na ureueng eu jeuem barô teungoh peuet. Mungken mandum saboh dayah akhé. Teungoh peuet. Nyan ka lheueh meuratéb-meuratéb, teungoh peuet, lhèe poh 3 bunoe ma azan nan kau. Bukai lé. Nyan, meunyoe teuneuk peugah meunan hék that, maka uroe nyoe teubeungoh uroe raya jok 20 ribèe, 50 ribèe, na lé péng droeneuh? Hana. Ya, uroe jih kon na meunan jak saweue gurèe. Uroe nyoe hana lé tanyan ku. Seulama ka maju ka na HP, ka meumada ngon WA, ka meumada ngon SMS. Ata po pulen kirém keunoe, ata hinoe kirém keudeh. Trok bak keu gurèe beungoh uroe raya Teungku, barokon na raseuki teuh nan bacut uroe nyoe habéh raseuki teuh. Dah tabalah-balah WA, tabalah-balah SMS, ka habéh paket teuh. I sampéng rumoh Teungku tuléh hak pantôn tuléh. Boh iték jruek, pasoe lam piréng, boh ateueh sandéng, jok keu raja. Aléh raja bangai teuh bajôh boh iték jruek. Lôn kirém kaset ka putôh, han ka teupeu-teupeu lôn kirém ruti goh, takot han troh bak gata. Maka lôn lada lôn, lôn tuan na dari jaoh, neupeumeu'ah ubena desya. Nyan kirém. Ya, meunan. Ali nyan na di ureueng inong kirém keu lakoe gob, keudeh kirém SMS. Lakoe droe inoe ka hék geupreh ka maté paket-paket hantom geukirém. Karena iblok kartu hantom kirém. Lakoe gob kirém. Bungong mango keumang cot uroe. Bungong panco keumang lam lungkiek. Até lôn seunang malam ngon uroe, teuingat judoe droe Bang Li meutungki. Kok balak, kok balak Bang Li kata. Balak Bang Li kak ni. Enak-enak rukok Gudang Garam dek ni. Lebih enak rukok Cino. Cintai aku pemuda zaman sekarang, lebih aku cinta dek ni Cino. Apa lo? Adak meutajak, dikut tak lakèe meu'ah, peumeu'ah lé patéh, ka habéh urusan, ya kan? Maka seumiké teuk, ubena pemuda nyang na di Kuala Bugak seumiké teuk, meunyoe tajak silaturahmi ka han meurumpok lé ureueng ka sibuk. Maka peugah acara di Arab Saudi nu, di Arab Saudi. Keubeutulan watèe uroe raya uroe jih na lôn idéh. Uroe raya haji ka mantong tanyoe idéh ngon lôn tawoe kan. Rupanya paih malam uroe raya nunggu uroe raya di Raja Arab nyoe ipeugöt ibuka rumoh. Artinya pintoe rumoh terbuka, iteurimong ubena rakyat, masyarakat jak bak rumoh raja, ibi makanan pajoh mangat-mangat laju, hana payah bayeue bak tanyoe, lheueh pajoh beudôh jak woe. Nyan, rupanya awak Inggréh iboh nan open house. Open buka, house rumah, artinya rumah terbuka. Rumah terbuka, uroe raya buka rumoh luwah-luwah nyoe basa tanyoe, buka pintoe rumoh untuk teurimong jamé. Maka di Indonesia uroe jih masa Soekarno na ipeugöt open house. Ya, ureueng jak uroe raya istana rakyat untuk jak meurumpok ngon peumimpin. Tanyoe bahasa geutanyoe agak bahasa meujampu bahasa Inggréh, kheun open house. Di Malaya, Teungku, di Malaya. Nan teupat lé Malaya? Rak nyan julu lingkue Belanda. Di Malaya, Teungku, kon open house ikheun, rumah terbuka. Rumah terbuka. Nyang keujeuet halal bihalal di Malaysia ikheun rumah terbuka. Ya, artinya buka rumoh beungoh uroe raya, umat mat jaroe buka pintoe rumoh. Ya, maka lôn tuan uroe jih pernah watèe lôn dan dakwah di Malaysia dalam acara rumah terbuka. Atau meurumpok ngon Ustaz Pandu, uroe jih? Ya, ya, na gaya tang. Ya, alèh dia nyang dudoe, oh, doe watèe Datuk Keramat ngon droeneuh. Watèe awai lôn tuan jak uroe jih acara rumah terbuka di Malaysia. Sie leumo-leumo di ureueng geutanyoe peugöt silaturahmi antara ureueng Aceh. Maka malam nyoe taboh nan teuk halal bihalal, bahasa geutanyoe saling maaf memaafkan. Hadirin yang berbahagia, yoh galom panyang lôn tuan cerita keu teuntang halal bihalal, meu'ah meumeu'ah. Bunoe na lôn tuan deungoe cerita di gampông geutanyoe teungoh geupeugöt masjid malah nyang luar biasa. Bunoe na geupeugöt acara putara nyang online nyan, seudeukah online. Nyang peureulèe-peureulèe meuseudeukah jeuet meulalui online, kirim nomor rekening seudeukah. Ya, peugöt masjid, alhamdulillah. Hadirin yang berbahagia, sigohlom lôn peugah keu cerita nyan, teuk nyoe tateumeung tasambong lom keu halal bihalal, ata dakwah malam nyoe cit ka hana judul. Ka? Dalam donya nyoe, Teungku, na teumpat, ya, nyoe ka lôn peugah keu cerita nyoe. Dalam donya nyoe na teumpat nyang ibeudôh cahya, cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, meutôb ban tujoh lapéh langét, ibeudôh cahya dari donya nyoe. Ya. Na padum-padum boh teumpat. Di antaranya eunteuk na lam gampông geutanyoe di Kuala Bugak. Di Kuala Bugak nyoe na teumpat nyang dibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyoe kon golom na ureuëng peugah kan? Ubé nyang ka dakwah golom kan? Nyang keu lôn peugah malam nyoe, ilôn pih nyoe barô phon ujak. Ka? Aci neudeungoe eunteuk hebat that gampông Kuala Bugak. Ya, meunan. Sang-sang watée ta-eu hi gampông, watée tajak uroe kon neuheun mantong hana lagak sang-sang gampông. Tapi bak Allah Taala, bak malaikat gét that gampông Kuala Bugak. Nyoe kon peugah keu pujoe-pujoe droeneuh teungku. Sini dulu. Nyang peurtama, dalam donya nyoe na teumpat nyang ibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Uroe nyoe ka jiteumeung lé satelit NASA Amerika. Amerika na satelit paléng manyang, paléng manyang satelit NASA ata Amerika ditemukan deuh cahya, nyoe satelit NASA. Padahai satelit NASA nyan hana trok u langét pih. Tapi ka deuh ikalon, saboh barô deuh ikalon cahya nyang teumbôs siho bak satelit NASA. Peue ta? Ka'bah. Ya, ni Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah nyan kon ék teungkat satelit NASA nyan teungku. Tapi beutateupeue ban tujoh lapéh langét teumbôs cahya Ka'bah. Ka'bah itu Baitullah. Bait artinya rumoh, Baitullah artinya rumoh Allah. Maka rumoh Allah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyoe lagée ceurita gurée tanyoe bunoe tu, bèk na tanyong, "Oh, rumoh Allah, Allah hinan tinggai geuh." Ha, kalon. Bèk trok bak keunan bangai lé, nyan teumeung pleuh bangai nyan meulai. Nyang bangai-bangai nyan neupeutheun untuk meulasah nubah. Baitullah, rumoh Allah. Rupanya meunoe teungku. Ka'bah nyoe, donya nyoe, watée phon-phon geupeugét donya nyoe lé Allah Taala, phon that geupeugét. Nyang keu di Meukah. Di Meukah. Watée jeuet donya nyoe teungku, donya nyoe lagée keu boh ié. Maka geuboh nan Bakkah. Nyang lam Quran meurumpok na Bakkatun Mubarakah. Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Peue ta Bakkah nyan ci eu lam kamus keu boh, buih. Donya nyoe teungku lagée keu boh ié, lagée tanyoe plè rinso keunan lam meusén cuci, nyang meunan watée phon jeuet donya. Geupeugét donya nyoe lé Allah nyang keu Meukah, maka Meukah itu pusat dunia. Pusat dunia. Ya, teududoe geupeudong teuh Ka'bah, nyan Ka'bah paih bak teungoh donya. Maka Ka'bah nyan peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu timu, tahu barat, utara, selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya. Maka Nabi Muhammad geupeulahé bak Ka'bah nyan lé Allah, hinan teungoh-teungoh donya, kaffatan linnas, leungkap keupada manusia. Rupanya bak teungoh. Maka hana peureulée payah tanyong lé teungku. Na ureuëng teumanyong, "Nabi Muhammad peue jeuet i Meukah lé lahé, pakon hana lahé Kuala Bugak mantong?" Hanjeuet Kuala Bugak sagoe donya, cit bak sagoe donya, bak sagoe laôt lom. Peue nyang tanyong? Maka geupeulahé Nabi Muhammad paih bak teungoh-teungoh donya. Nyang keujeuet Ka'bah paih bak teungoh donya. Nyang han patéh malam nyoe teungku, jeuet neujak, neuba taloe, neuikat bak sagoe Ka'bah, neuhu, neusipat donya nyoe paih bak teungoh. Meunyoe hana paih teungoh, neupeugah lom bak lôn. Nyang bèk neupeugah lôn rumoh jak. Nyan, geupeuduek Ka'bah. Maka Nabi Allah Adam, teungku, phon manusia peurtama geupeugah lé Allah, geujak u haji teungku, Nabi Adam. Malah bèk salah lôn tuan, lé 20 goe Nabi Adam geujak u haji. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam. Nya, geujak u haji teungku. Nya, rupanya cerita keu Ka'bah nyoe. Watée geupeugét donya nyoe lagée keu boh ié, teududoe kreueh, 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 proses. Maka setiap makhluk Tuhan geupeugét lé Allah na proses. Lagée jeuet geutanyoe manusia na proses. Geutanyoe geupeugét lé Allah nyang peurtama dari segumpal air mani. Dari segumpal air mani hingga jeuet segumpal darah. Dari segumpal darah jeuet keu segumpal daging. Barô geupruh roh jeuet keu manusia. Artinya na proses. Tanyoe peugét bolu teungku, tapeugét bôi basa Aceh. Tacok boh manok, tacok teupông, tacok ié, tacok saka, talawok, taputa, tamacam dum. Tadudoe proses barô jeuet keu bolu. Donya rupanya geupeugét Tuhan lagée nyan. Peue Allah han mampu geupeugét sikaligus? Mampu, tapi meunan geupeugét lé Allah melalui proses. Na hikmah jih tersendiri. Rupanya teungku donya nyoe dudoe kreueh, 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 watée kreueh, rupanya teungku, trohlah manusia. Troh manusia meusapat manusia. Watée ka ramé manusia teungku bak teumpat nyan, geuboh nan geubalek nan dudoe jeuet keu Makkah. Awai Bakkah, teududoe jeuet keu Makkah. Peue ta Makkah nyan? Makkah itu adalah kota. Maka iboh nan kota Mekah, lagée Madinah jameun yoh gohlom geuhijrah Nabi geuboh nan Yasrib. Teududoe balek Madinah, kota Madinah, kota Mekah. Pakon geuboh nan kota? Ka ramé ureuëng, ka meusapat ureuëng, ka maju, boh nan kota. Pakon Kuala Bugak hana ureuëng kheun, ho neujak? Kota Kuala Bugak, Bugak. Hana ureuëng kheun kota, ho jak? Kuala Bugak, ka pih Bugak. Pakon? Gohlom le bangunan-bangunan. Sangkira inoe Kuala Bugak nyoe na bangunan meutingkat-tingkat, ka le ureuëng ka maju dudoe balek nyoe. Mungkin makai tinggai tanyong lé ureuëng, pat tinggai? Kota Peureulak. Ka kota nyoe. Pat tinggai? Kota Idi. Ya, karena ka le, pat tinggai? Kota Binjai. Sampéng nyan pat tinggai? Kota Bagok, geulong ureuëng kheun. Gohlom ramé bak nyang meutamon ureuëng, kana terminal, kana masjid, ka iduek kantô camat, kana kantô bupati, ka boh nan ko, pat tinggai? Kota Langsa. Pat tinggai? Kota Tualang Cut. Hana itamong lom. Mantong kre that gampông ke. Ha, hana maju-maju. Bupati lé mantong udeb, hampir ureuëng nyoe. Hana kujak-jak wa berat tahu apa. Hai tahu jalan got ancu kan. Memang bupati pun udeb pun mati. Tapi alhamdulillah, ilong tu jalan. Memang mun lôn jak keunoe Kuala Bugak, lôn kalon jalan, masya Allah. Memang Aceh Timu bereh. Hai laén pun dah peugah. Dah peugah engkau jipreh nah. Dah peugah nyang nyoe, nyoe, beungèh dulu. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teududoe ka ramé ureuëng. Ya. Ka'bah nyoe Teungku pernah ié, ié banjir. Masa Nabi Allah Nuh kan na ié, ié raya Teungku. Raya that-that. Itulah tsunami pertama. Ié, ié raya ngop Ka'bah geucok geupinah lé Allah. Geupinah Ka'bah. Rupanya di masa Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, nyoe tasingkat Teungku, karena nyoe peureulée peugah beu seubeuna jih. Ya. Rupanya di masa Nabi Allah Ibrahim Ka'bah ka geupinah, Allah neukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tapakat Ismail, tabeudôh gata bandua tajak bangun Ka'bah, tabina Ka'bah keulai." Beudôh jak peugöt Ka'bah. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ya Allah, hana lôn tupat ya Allah. Teumpat bak idong Ka'bah nyan hana lôn tupat lé ya Allah." Allah neukheun, "Kalon u langét." U langét geuyue kalon. Kalon u langét deuh awan meutumpôk itam. Rupanya seutôt awan nyan. Rupanya geuseutôt lah awan, ijak awan nyan, ijak awan. Nabi Ibrahim sira geujak kalon u langét, ijak awan. Rupanya trok bak teumpat, bak pondasi Ka'bah idong. Rupanya jibeudôh cahaya nyan keu teumpat. Beudôh Nabi Allah Ibrahim ngon Nabi Ismail bangun Ka'bah, bangun, bangun. Watée neubeuet Ka'bah, watée neupeuduek neususon batée nyan, rupanya na batée saboh geugidong lé Nabi Ibrahim, geupeugah keu meunyoe basa tanyoe keu rinyeun Teungku. Keu gilhoi Nabi Ibrahim, itamong gaki Nabi Allah Ibrahim Teungku, rhot batée Teungku. Maka batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ureuëng watée takheun makam teubayang kuburan. Kon. Sebab tanyoe bahasa tanyoe ka meujampu, "Mau ke mana?" "Mau ke makam." Nah, makam kuburan. Padahai bahasa Arab qama berdiri. Maqama, maqam, maqamun tempat berdiri, tempat dong. Bak geubloh lé Nabi Ibrahim. Rhot batée. Uroe nyoe batée nyan ka ipiseuk Teungku, karena ka ipasoe lagée lam ceuntra nyang kuneng nyan. Ya, beukah tapak Nabi Allah Ibrahim bak geugilhô geuék Nabi Ibrahim watée geupeugöt Ka'bah. Teungoh neususon-suson Ka'bah, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, na lôn ya Allah, tacok aneuëk batée sineuk nyang na dalam syeuruga tajok bak Ibrahim, yue peuduek bak sagoe Ka'bah." Jak cok tu batée nyang na lam syeuruga, peuduek bak sagoe Ka'bah, jok bak Nabi Ibrahim. Batée nyan geuboh nan batée Hajar Aswad. Peue makna Hajar batée? Aswadun bersangatan hitam. Sineuk aneuëk batée nyang cukup itam. Sebenarnya dasar droe kon hitam batée nyan. Batée nyan sineuk batée nyang cukup putéh. Man pakon jeuet keu hitam? Di saat batée nyan geupeuduek bak sagoe Ka'bah, ubena manusia dudoe geuhôi geupeugah lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, watée ka lheueh Ka'bah tadong gata bak sagoe Ka'bah nyan, tameuhôi lé gata ubena manusia nyang na lam donya. Nyang tahôi lé gata manusia nyang peurtama, manusia nyang ka udeb." Cit Teungku simak balong. Manusia nyang ka udeb. Nyang keudua tahôi lé gata manusia nyang gohlom udeb. Artinya, manusia nyang ka maté, Hana geuhôi lé, ka ya? Kana saboh teuk manusia, manusia nyang ka maté hana geuhôi. Nyang geuyue hôi manusia nyang ka udeb. Toh nyang ka udeb. Ha, geutanyoe ka udeb. Nyoe kan ka udeb mandum. Nyoe ka udeb na. Bèk ka maté jak keunoe. Ka udeb. Nyang keudua manusia nyang gohlom udeb. Toh nyang gohlom udeb. Nyang mantong meurupakan bak geutanyoe agam mantong lam tuleueng sulbi bak ujong peurincun teuh. Nyan meurupakan manikam nyang akan jeuet keu manusia. Nyang mantong lam rahim mak, nyan nyang keu jeuet keu nyang ka, nyan nyang gohlom udeb ngu. Nyan nyang gohlom geupruek uroe. Geuyue dong bak sagoe Ka'bah lé Allah. Tahôi ubena manusia mandum tayue jak keunoe, tayue jak tawaf. Geujaweueb lé Nabi Allah Ibrahim, "Ya Allah, lôn hôi jeuet ya Allah, tapi han deuh deungoe ya Allah. Han deuh deungoe, lôn tuan yakin ya Allah han deuh deungoe. Awaknyan i Kuala Bugak jiôh ngon Meukah ya Allah. Alèh keudroe ngon pukat ya Allah. Gadoh bak icop-cop pukat nyan, icop lé, icop lé, iba lé keudeh, beureutôh lé, ipuwoe icop lé. Nyang keumawe itiek lé, itarek lé, itiek tarek, nyang keu nyan urusan awaknyan dua macam, tiek tarek, tiek tarek. Ié rayeuk ipreh keu ié maté, ié maté ipreh keu rayeuk, bak ipreh-preh keu maté, ié dudoe maté jih ya Allah. Peue lôn hôi ya Allah, nyang lalée uncong u cit gadoh ié u, nyang lalée ikunuhun, ikunuhun sang han deuh deungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, tugaih gata hôi tugaih peudeungoe lôn." Ha, ni. Tugaih gata hôi tugaih peudeungoe lôn. Maka tugaih tanyoe teungku nyan. Tugaih peugah sagai. Masalah keu meuiman han meuiman, patéh han patéh, nyan urusan jih. Ha, maka meunan, ada Allah Taala karena sampai teubiet bak, amai basa tanyoe geupeugah bak Nabi Muhammad watée geubri peutunyok keu Abu Thalib, teubiet dudoe. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, gata han ék tabri peutunyok man ahbabta. Ureuëng nyang gata sayang, beugata cinta jih, han ék tabri peutunyok. "Walakinnallaha yahdi man yasha," tapi Allah nyang akan bri peutunyok soe nyang geukeuheundak lé Allah. Meunyoe geukeuheundak, meunyoe lôn keuheundak, bri peutunyok keudroe. Tugaih gata bri peutunyok. Sangkira ék bri peutunyok, ya Nabi, teungku Nabi, ék bri peutunyok keu ureuëng, ék peubah ureuëng. Sungguh beurubah Abu Thalib, sungguh beurubah Abu Lahab, sungguh beurubah Abu Jahal. Nabi Nuh, aneuëk geuh sendiri han beurubah, peurumoh geuh han beurubah. Ha, ni. Maka tugaih manusia adalah menyampaikan, malam nyoe lôn sampaikan, neupatéh han neupatéh urusan droe. Ya, tugaih tasampaikan kebenaran. Rupanya teungku, neukheun lé Allah Taala bak Nabi Ibrahim, "Tugaih gata hôi tugaih peudeungoe lôn." Maka geuhôi. Beudôh Nabi Allah Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Ubena manusia lam donya nyoe, nan manusia teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim. Dak basa geutanyoe meunoe, keu meunyoe nan tanyoe ureuëng Aceh geudong ju bak sagoe Ka'bah geuhôi, "Ibrahim!" Ya, geuhôi nyang saban nan ngon nan droe. Nyoe ubena Ibrahim lam donya nyoe. Nyoe ubena Ibrahim mandum geuhôi. Yakub, Hasan, Husein, Rusli, Sudirman. Ya, abéh mandum geuhôi. Ismail geuhôi. Ya inong Ramulah, Sapiah, Hindun, Umi Kalsum, Jainabun. Oh, watée geuhôi nyan rupanya iseuôt, seuôt, roh tanyoe seuôt. Kiban cara seuôt, labbaik. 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 Nyang keujeuet ureuëng jak u haji kan, teugeuteumeung lam tanoh hareuem kan geuseuôt. Labbaik kan geukheun nyang lam moto, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Labbaik. Meunyoe bahasa geutanyoe, "Kami penuhi panggilan-Mu, ya Allah." Ya, meunan. Rupanya iseuôt. Na ureuëng geuseuôt dua goe, "Labbaik, labbaik," geuseuôt. Maka ureuëng nyang seuôt dua goe, dua goe geujak u haji. Na ureuëng le that-that geuseuôt teungku, "Labbaik, labbaik, labbaik," lhée goe, lhée goe geuteumeung jak u tanoh suci. Geuwoe haji ka geujak umrah. Le geujak umrah ka geujak u haji. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt. Ya, maka meunurot seuôt teungku, roh tanyoe seuôt teungku. Ya. Na ureuëng sang lagée Abu, nyoe lakée meu'ah bèk neupeugah-peugah, tapi beuh. Lagée Abu Paya Pasi sang kiban cara geuseuôt nyan. Lagée Samadiyah sang labbaik, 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 hana pre-pre ju geujak keudeh. Geuwoe umrah geujak lé haji, woe haji geujak lé, geuwoe lé geujak lé, sabe-sabe keudeh u tanoh suci na pre-pre, leupah tanyoe u tanoh anoe bak na trok-trok. Meunyoe keu kaya ureuëng dum ureuëng laén, tapi watée geuhôi nyan rupanya na ureuëng hana geuseuôt teungku. Maka na ureuëng hana leupah u tanoh suci. Di Kuala Bugak nyoe na ureuëng pukat langga dua boh teungku sajan. Igob laén teuh musém haji Teungku kalon bak TV peuleumah inan uma weueh até di Jawa peuleumah Teungku Satpol PP naik haji. Alheuh nyan security nyang jeuet keu satpam naik haji. Awak nyang na ojek-ojek nyan geupeusapat péng, ureuëng meukat miseue sampai peugah keu filem saboh tukang bubur naik haji. Na kan? Tukang bubur ka awak meukat kulak jak u haji. I Kuala Bugak neuheun geulapan hektar bot geudua boh hana leupah. Bèk u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah tong geujak geuta geulet ku. Lé ho keuneuk jak geuh nyan na toh. Hana niet. Hana niet meulimong pih. Sot hanjeuet lôn jak Teungku kareuna meunoe uroe nyoe kon payah tapreh beutrép. Meunyoe tanyoe na niet Teungku cit ka na cara. Jinoe ka na model plus. Meunyoe plus nyan meusti model 2 thon, 3 thon jeuet tapreh meusti ka na. Nyang model trok 200 juta, dah jak ju nyan. Asai mampu ranan jak ranan ju. 200 juta ya, moto Avanza saboh pih, Innova, pak gata lôn pakai jih peuleubeh di nayum ni. Avanza nyang dit na ju, tapeubloe ju keudeh tajak ju. Ya, meunyoe memang na niet, tapi meunyoe hana niet Teungku kon meukeudeh u Tanoh Suci, u Tualang Cut maté mama na deungon jak. Hanjeuet lôn jak cit ka meunoe uroe nyan sibok lôn leupah watèe nyan. Iya teungoh awak nyan cit teungoh puwoe ongko ka hana leupah bak nujoh ma dah hanjeuet tahu. Nah, memang hana niet. Sibok ini tu pajan nyang hana sibok nyan. Maka hadirin yang berbahagia, nyang geuhôi, geuhôi. Rupanya Teungku ka keuh. Watèe lheueh geuhôi Nabi Ibrahim nyan na ureuëng meuulang-ulang geuseuôt, nyoe basa geutanyoe ureuëng Aceh, uk, geuseuôt, uk, uk. Maka trok lhèe goe geujak u Tanoh Suci. Na ureuëng nyang hana geuseuôt, hana meurumpok jak u Tanoh Rupanya geutreun Nabi Allah Ibrahim. Watèe geutreun Nabi Ibrahim, ijak Iblih Teungku idong bak sagoe Ka'bah. Ya, di Iblih lempap nyan. Geutanyong bak sagoe Ka'bah, ék na Iblih, meulam syeuruga pih na. Meunyoe hana lam syeuruga, hana geuteubiet Nabi Allah Adam. Kan buet Iblih peuteubiet Nabi Adam tu. Walaupun nyang peuteubiet Allah, tapi gara-gara Iblih meulam syeuruga na Iblih. Apalagi bak sagoe Ka'bah, ibu dah Iblih meuyak dong di bak sagoe Ka'bah, ijih pih Teungku imeuhôi, ya, ka Iblih Teungku. Iblih jih dua macam, teuh lheueh itam Teungku, lheueh jitam, ha, itam, ibalek, ihôi. Ihôi, keunoe jak aju, ipeuanco tu bak ihôi, ya, meunan. Nyoe gohlom tajak beuet, itam, bèk kajak, bèk kajak, bèk kajak, bèk kajak. Ha, ibi sagai jak beuet, cit cukup payah watèe jak beuet. Ureuëng geutem beuratéb ngon jak beuet. Lam sujud watèe lheueh seumayang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah." Sab buka kitab, bruh juga dah, bruh, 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 bruh. Cit alasan sakét, ini aneuk-aneuk ku sakét, peurumoh ku. Meutinggai teuh Teungku. Inoe sidroe, ideh bak tameh sidroe, ideh bak tameh sidroe, ideh bak teurah sidroe. Teumeubeuet di kamoe, nyang keujeuet meuseujid buleue tameh neupeugah. Nyang peulai teupeugah bak tameh keudroe teuh. Soe deungoe lé? Hana soe deungoe, bak tameh teupeugah. Pernah kejadian lagèe nyan. Sidroe ureuëng nan geuh Samnun. Samnun, ureuëng saleh, saleh that-that Samnun. Sampai digelar dengan Samnun Al-Majnun. Samnun Al-Majnun pungo ipeugah. Karena gobnyan le zikir geupeugah ngon Allah sabe-sabe, bak saboh watèe geudong lam meuseujid geupeudato Samnun Al-Majnun. Hana soe deungoe, ureuëng deungoe keudroe. Meupeureumeun tan ladôm basa lah, peue deungoe, deungoe piléh basa. Keunan meunan. Alah, keudroe, watèe geukalon ateueh ureuëng hana soe deungoe, beudôh Samnun geuceurita teuh bak lampu. Ureuëng that, lampu that jai lam meuseujid. Wahai lampu, geuceurita teuh pulan, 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 pulan. Ubena lampu lam meuseujid meuhayôn-hayôn, mupèh-pèh, pam, pum, rhot, anco lampu. Barô yo ureuëng mandum, barô na soe deungoe. Barô yo bit keuramat geuh nyang keuramat. Nyang meunan cit tanyoe. Payah buleue tameh bak tameh jeuet taceurita. Reubah tameh meulhèe boh watèe keumah-mah nyang barô na deungoe. Tateukheun kitab hai batèe. Payah. Rupanya Iblih nyang pertama sab, itam tanyoe bèk jak bak beuet. Sab tajak, tapeubatat droe tajak, ibalek lé Iblih. Ka beuet jeuet beujeumoe. Nyak icom jaroe keuh. Nyak icom jaroe. Na Teungku watèe sab icom jaroe, sab imumat jaroe, gob laén icom-com, gobnyan hana geucom. Teuingat lam até. Na com jaroe kèe, sang mulia kah ngon kèe. Ha, kan? Kai peureuloh teuranoe. Tanyoe ka jeuet keu teungku-teungku cut lakèe mah nyoe, tapi-tapi teungku mi kamoe. Ha? Bai hei Abon, bai hei Walid, bai hei Abu ni tu, bana ureueng, bai hei pulan, hei meusti gét nan lôn. Na ureueng, ilôn karena aneuk miet rumoh, hei, i sampéng rumoh dayah, abi. Abi, abi, aneuk abi, hei keu abi, abi, kamoe pih abi. Ibeudôh aneuk lôn bèk saban ngon lôn, meuhei teuk Walid keu lôn, mantong boh nyan ureueng hei, hei Walid. Maka na tiga-tiga, so, ho, go ahead. Papu gok balek, jih wahé ke. He, reuloh daju, reuloh daju. Ikan nyan cukôp yo, aku nyang sampai ureueng nyoe yo, aku lé rat nan tagah yo, aku rat laén lom. Ha kan? Rupanya meunan akai Iblih. Iblih meuhôi teuh manusia, ihôi manusia. Wahai manusia, meunyoe basa tanyoe lagèe pulan bin pulan keunoe, yue jak bak Ka'bah. Na ureueng geuseuôt teungku. Nyan, oh, geuseuôt. Nyoe basa nyan. Maka ureueng jak u haji nyan, dua boh panggilan. Yang pertama bunoe panggilan Nabi Allah Ibrahim, yang kedua panggilan hi Iblih. Maka toh nyang panggilan Nabi Allah Ibrahim? Nyan, itu panggilan Allah. Beda ureueng nyang panggilan Allah watèe geujak u Tanoh Suci, watèe geuwoe deh ka beurubah. Nyoe keuh nyang ceurita bahasa geutanyoe, geuboh nan lé ureueng geutanyoe haji mabrur. Peue ta haji mabrur? Haji nyang geutueng, nyang sah. Haji nyang na meunyoe istilah kamoe agam, teuwoe deh, barokon ngon luweue puntông, teuwoe haji ka ngon ija krông. Ya, adak kon adak ngon luweue panyang bahasa tanyoe, tapi ka hana lé ngon luweue puntông. Barokon na teungku haji, nyoe lakèe meu'ah ku, yoh gohlom leupah haji taloe takue, masya Allah, ubé taloe kaméng keubiring. Tapi meunan woe Tanoh Suci hana lé ka boh musabah bak takue geuh. Ya, ka duek meuratéb-meuratéb, nyang ka model sak bak jaroe teuh-teuh geuduek ka meuratéb. Ya, barokon yoh gohlom geujak u haji kriet putôh bina bulèe kriet. Tapi meunan geuwoe Tanoh Suci siap, hanjeuet tameuceukat meusapeue bak buet gèt lagèe haba bunoe. Bak peugèt meuseujid geuseuôt nyan tamèh lhèe boh ka keubah keu lôn beuh. Nyang peurtama saboh keu droe ku, nyang keudua keu mak aneuk miet, nyang keulhèe keu mak ku nyang ka hana lé, lhèe boh nyan lôn peugèt tamèh nyan. Padum habéh péng? Hai saboh-saboh tamèh 30 juta sang teuh lheueh, 30 sikureueng ploh. Ah, meunan. Ka keubah tamèh sikham saboh ata aneuk miet. Na péng 100 bacut. Ya, meunyoe basa tanyoe, ka geutanggong nyan. Geuseuôt lé ureueng laén, "Hai, bak lôn nyan seumén limong boh. Bak lôn batèe beuh dua boh boh moto. Bak lôn tanoh timbon 100 boh." Ya, nyan haji mabrur. Adak nyang inong meunyoe basa ban geuwoe ideh ka meujilbab panyang, pat nyang na beuet, pat nyang na samadiah, na gobnyan sabe-sabe. Itu haji mabrur. Nyan nyang panggilan Nabi Ibrahim. Nyang keudua, na cit ureueng jak u haji panggilan Iblih. Nyan, ku nyan watèe geuwoe ideh, adak bahasa tanyoe, "Teungku haji, teungku hanjeuet tanyong." Ka ngon luweue puntông, keunong luweue li ateueh teuôt, ngon moto Avanza, pakèk silop Swallow, treun, pakèk kacamata, buhi Cina bloe bieng Medan. Ban sab buka pintoe moto, treun ngon luweue puntông, nyan ka bereh dak ya, kan? Ka bereh, keunong kacamata lom ngon luweue puntông, sang ka ngon, beumuhi Cina bloe bieng ka garang that-that. Bangga. Nyan woe haji. Nyoe lakèe meu'ah contoh ku. Kon inoe peugah ureueng langèt. Nyang inong, ya, lagèe haba nyan ban geuwoe sideh teungku, masya Allah. Iluweue, iluweue legging keunong kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Igoe ka keunong igoe kawat, oh ma, ya Allah, teungku, 11 juta. 11 juta geupasang kawat nyan. Igob 11 juta ipageue lampôh. Peue rante tanoh ku habéh péng 11 juta, igob nyan geupageue igoe, teungku, bèk itamong manok, rupanya ayam penyet, ayam lepas, ayam hana keuduku-duku, trok ayam mati tamong-tamong dalam. Teuiwoe ureueng itanyong, "Kiban hajat?" "Alhamdulillah, sehat lôn." Trok keudeh, "Uma kok mangat tu, ideh es krim, kueh, uma bu, dong kok jai-jai." Jak meupeuen geujak keudeh. Kon ibadat. Brat itanyong lé ureueng, peue-peue tapeubuet, kiban cara tasa'i kiban. Uma ya Allah, dan ku nyang ka eu hai, nyoe ciri nyoe peuleumah ciri kuneng nyoe, kok murah ipeubloe deh. Ciri kuneng empai peureulak dua boh tronton na barang. Brat itanyong bacut geupeuleumah nyang pat ceulak keu kah saboh. Brat lom itanyong lom, cok bom sabah, empat bom sabah beuh. Nyang ka meuratéb-meuratéb, keudroe kah deungoe keu igob meuratéb. Brat lom itanyong, syak ucok ie zam-zam beuh ujok tu nyang pih ata kapai ujok. Nyang bulan meuseujid na trok keudeh cirek keu tapi-tapi kan. Cirek sisa lagi keudeh na peue saja. Awak Indonesia, nyoe lakèe meu'ah awak Indonesia. Malah kan di awak Arab pernah lam khutubah Jumat ipeugah. Cuma ureueng Indonesia na geuteupeue. Ipeugah contoh-contoh lom kan. Bak HP na ipeugah, ipeugah. Ureueng Indonesia gadoh selfie ipeugah. Bak sagoe Ka'bah selfie, ya, selfie, ya. Bak sagoe Ka'bah lalè ngon foto lalè. Ilôn na nyang lôn teumé kalon lagèe nyan. Teungku ikeue tanyoe teungoh geutawaf, teungku meuputa keunoe, meuputa keudeh. Padahai makam balek daripada ka menghadap Ka'bah, teungku, ka bateue tawaf nyan. Nya, padahai payah tapui sabe meunosa, tapui bahô wie keudeh. Ya, nyang kan buta-buta, kapek geuh buta-buta, nyang batagoe ka bak. Igob iputa itawa, nyang kan buta-buta keudeh selfie keudroe. Nya, maka rugoe nyoe keu model-model panggilan Iblih. Nyan meunyoe tapeugah nyan bak ureueng nyan meunyoe ipeuék bak HP cit kana rekaman tan cit nyan tak. Ikam nyoe peureulèe bupah lagèe ngon kah kayue treun malaikat kayue peugah bak kah. Nyoe kèe cit han paih bak kah, hana meujampah. Kayue peugah bak ma keu ngapa. Kèe pala lé. Tapeugah han jeuet sapeue kah, hana tu'oh lé ka ureueng lawét nyoe. Cit kana kan tadeungoe ju, teuh salah tapeurbaiki meunyoe hana beutôi nyang banyak. Nyoe kon, adoh komen nyan. Bukai lé ho ka trok cerita. Rupanya teungku, ubena manusia jak tawaf, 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 watèe tawaf meujak com teuk batèe bunoe, batèe Hajar Aswad. Rupanya watèe tacom batèe Hajar Aswad, batèe nyan teungku jicok itarek bak tanyoe na semacam kekuatan magnet. Itarek teungku lagèe tanyoe peuduek beusoe beurani keunan, teuh tapeuduek bak beusoe laén, keu itarek beusoe laén ku. Ha, rupanya Hajar Aswad teuh tacom jih teungku itarek bak tanyoe. Peue ta itarek? Itarek desya geutanyoe. Ubena desya geutanyoe icok keu jih. Nyang keujeuet ureueng nyang ka lheueh meuteumeung com Hajar Aswad, tanyoe lagèe lahé bak ma. Ubena desya geutanyoe icok keu jih. Nyang keujeuet batèe nyan jeuet keu hitam, dasar droe putéh. Pakon? Hitam ngon desya manusia. Ternyata desya itu hitam. Meunyoe meunan desya hitam sama dengan pahala putéh. Nyang keujeuet ileumèe dua macam. Na ileumèe hitam, na ileumèe putéh. Nyang ka teupeulaku di gampông tanyoe ileumèe putéh. Teuh ileumèe putéh teungku. Ureueng seumeubeuet peugöt dayah, Cina peugöt dayah, peugöt pamflet, malah peugöt lom menerima santri baru. Ureueng meusti geujak keunan. Oh, ma, geujak intat aneuk, padum boh geuintat. Oh, na aneuk geusaboh, nyang pat teungku, jeuet tatueng. Dua teungku. Igob nyan na aneuk geutujoh lam rumoh geuh. Geujak kheun, nyang pat aneuk lôn ban tujoh teungku. Bah tinggai hinoe. Geusawai teungku jeuet, tujoh tajok. Geukheun lé teungku, neupakat yah-yah, droe-droe nunduk keunoe. Mandum geutueng, ya. Ha, neugalak. I teungku dua geuh kadang ngon peurumoh, tapi aneuk geutanyoe meuribèe geutem seumeubeuet lagèe nyan. Adak meudeh, na tom meunoe teungku. Geukheun teungku gèt, aneuk droeneuh ka tujoh bak lôn. Ilôn pih limong aneuk miet, empat dua boh lé lôn neupeubuet droeneuh, tujoh kupeubuet lôn. Ka na geudu kan? Ha, na, engkeu gèt that akai teungku neugalak. Gèt akai. Aneuk tanyoe tujoh nyan tujoh macam pikeran ilôn. I tanyoe lhèe boh i rumoh mumang teupeubuet aneuk miet. Aci neutéh nyoe seumeubeuet bak ayah ilhèe. Nyan hana leubeh 3 minggu teungku ôn punyueng teusut siôn. Ngon yah, peue lom yah bang geuwoe laôn. Sira tadong umu, ka kheun laju. Ikheun ju meunyoe yah jih bèk peue meunan ka kheun. Teududoe teungeut yah, ka itôb Quran jih bang jaga yah ho. Kaya ka bunoe ka teungeut jih. Jaga tanyoe teungeut jih. Teujaga jih teungeut tanyoe. Peue lom tanyoe tawoe laôt ka 3 minggu laôt eungkôt tan eungkôt kan utang teudong rukok hana leubeh brat lom eungkôt peue meukanan mieng keumai hana ngon pah, han pah ngon ma. Maka siat bak punyueng nami muat, maka lhèe uroe theun punyueng. Tapi meunyoe teungku 3 thon ka tinggai sigoe geutarek bak punyueng, koramil taba bak rumoh teungku. Kapolsek tahôi bak rumoh teungku, beungèh teuh keu teungku, ya kan? Nah, nyan ka meuthon seumeubeuet sigoe geupoh. I tanyoe meunyoe bak tanyoe rumoh teungku, tiep uroe teupoh. Taseuôt lom, "Jah aneuk droe, aneuk nyan, aneuk droe." Teungku geupoh aneuk tanyoe kan peureulèe beumalem cit. Ya kan? Ladôm peue lom yah nyang hana jeuet teupeu. Nyang yah nyang hana jeuet teupeu, kok reman yah geuwoe malam ngon honda. Geuneupot honda geuh geuyue koh bak bengkel. Cak geuwoe yah malam. Tidin. Tidin. Beudôh mai geuplueng jak buka pintoe. Ban buka pintoe, seungab honda-honda ju meusigoe dalam. Ting sigoe tu. Atôp pintoe. Assalamualaikum meusigoe ngon tin. Seungab geukunci pintoe, na eungkôt geupuwoe, rupanya eungkôt rugak di teungoh giloe eungkôt. Geucok ju eungkôt rugak, geujok bak peurumoh, geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh." Nyan pat, "Hai." Tapeusieng kan, tagureng ju mantong boh, tacroh mantong, neuk pajoh bu, tadeuh ku bèk ngon kicap, tadeuh kicap, hana bèk tagulé ka jula. Beudôh mai ka leupah meugreb geucok eungkôt seungab, geuduek bak pintoe dapu keudeh teungku ka keu geucok ié, geucok bangku, geuduek inan jamok pak lé geupoh, geupoh jamok garo lé geupeusieng lé eungkôt. Beudôh yah yue, yah kok ganteng ureueng gu, pakai tupi-tupi mori, lagèe koboi peurabé kuda yah. Bang geuduek yah seungab geutarek rukok. Geuseuôt lé ma idéh, ma teungoh geupeusinggot. Hai hon nyoe. Hebat. Neu lé. Sinyak, eh, neu lé. Kok bata teuka, ka mulai bunoe, neu TV ni puleun-puleun, HP bak jaroe, gadoh. Droeneuh han tahu. Hék, kuyue beuet, kuyue lop Quran, hai patéh. Neu lôn peugah sapeue, hai patéh, ka bunoe, ka kupeugah. Droeneuh han peugah sapeue, kan peugah dia, neu lé TV, tapi mugreb aneuk puleun TV. Geubeudôh ya, geujak ya, mana lé nonton TV, geuteumpang juga nyang lé ya. Hap! Peue lé? Pipa di biji-biji lé laôn, nyoe ka teupeue droe keuh. Meusigoe ngon ureueng nonton. Cok Quran, cok Quran, beuet! Mana udah duta gadoh ngon bak TV tapi. Leh geupeue keuneuk jeuet ka? Watèe geukheun meunan lé yah, hai sang-sang 17 thon di Teumalanga ya. Padahai 17 thon meuka adé ka na deh. Ka geujak beuet. Cok Quran! Ibu dah nami ka icok Quran, cok Quran sa icok dua mang ko. Icok dua mang sa ibu dah. Bèk meunan. Bèk peuduek di tika meunan hana adab. Cok bantai. Cok bantai. Bere daya. Bere daya. Pinggang ija krong beugöt. Icok anu ija krong, ija krong ya, ka jipinggang ku koi gunong ka lagèe ban Honda raya. Ipu eh lewat rot lé. Cok tupi. Tupi pi tupi yah. Di yah ipi ata lam peunuwoe jameun. Cok peuduek tupi bak ulèe aneuk, wah, ka tutôp mata meunoe sa. Ka beuet watèe bacut ibeuet, peuleueh jaroe blub lé tutôp lom. Rupanya ubit raya tupi. Geubeudôh yah na ija, ija Salma, ija ikat ulèe ma, geucok geubalot-balot geuculok dalam tupi. Kapah tarat, upaya apa arat meunan tupi. Kun. Ha, mak tinggai beusingkot dia. Kai puleun di TV ka. Kun ju. Bismillahirrahmanirrahim. Pat. Empat. Cikun. Alif dua re, hanjeuet lôn pat. Kun ju. Alif dua re, alif penuh bare, alif penuh bare, i. Alif penuh bare, an. Buka jukun. Alif penuh bare, an, tai poming bare, tum. Ing kuntum. Atau padahai alif tabari a, nun tabari na, keu poming tabari kum. Ha, padahai anakum. Tapi baca alif lam alif tabari a, nun tabari na, keu poming tabari kum. Ing kuntum. Ayah teungoh, ayah na bukan apa. Ima ibu teungoh peusingkot. Mai na yak beuet jameun, na bak bupaya peti 2 buleuen na. Teungoh meukawen lagèe cok lé yah. Dudoe ka ikheun nyan, hana apa-apa teupeu lé yah. Geusok lé mai likot. Hai a! Nyoe pat. Salah nyang neuikheun nyan. Peue hana neutimang ya? Pane na alif tabari a, nun tabari na, keu poming tabari kum, ing kuntum anakum. Beutôi lé yah, nyang keu ka lôn peugah tadi. Bak kali kupeugah hai patéh, padahai meuyak nyang jeuet. Meuyak nyang jeuet. Ya, be gura di kumuno dia, dia meusapat that ku. Wa boh klop ku makan donya tan akhirat kan. Akhirat. Iti kula, dudoe geukeue nyan, ci mulang, sikula cok buku nyan, belajar. Malam singoh ka belajar di kula lom. Icok buku budi lé ni miet. Cikun, nampak. Cikun, I, N, ini, B, U, bu, D, I, di, ini, budi. Dia geujeuet lam buku. Na gamba aneuk agam. Ingat geuh ka beutôi, aneuk agam budi ka beutôi. I, N, ini, W, A, wa, T, I, ti, ini, wati. Geujeuet lé yah, na gamba ni, na ka beutôi. Sebab na uk murit kiban ka wati. Hana mungken maén. I, N, ini, A, D, I, di, tambah keuh, B, U, bu, D, I, di. Ini adik budi. Geujeuet tu. Ka beutôi nyan ubeut jih sebab hana mungken jih rayeuk-rayeuk nyan ngon adun jih, adun jih pasti adik budi. Rupanya na gamba ureueng tuha mat tungkai ku. Watèe na gamba ureueng, I, N, ini, K, A, ka, K, E, ke, tambah keuh, B, U, bu, D, I, di. Ha, ni taulang ni, ni ka panyang. Itu nyang teubayah, kiban taulang ya. Geusot lé yah, nyan hanjeuet keuh. Geuputa bak ulèe, keupeue jak kula nyan hanjeuet. Ini Abu Cik Budi. Meutuléh kakek Abu Cik ya. Alèh Sigli tinggai berapa? Nyan dub yah hai. Man jeuet pakai yah. Agama tan Pancasila han ya. Ha, toh mubah. Nang pah gok laén lhèe goe vaksin, gok nyan sikureueng goe dapat. Ha, gadôh corona. Dulu keudéh. Oh, ka tacerita. Teungoh tacerita bunoe keu ureueng jak u tanoh su, nyan batèe Hajar Aswad. Rupanya soe nyang com Hajar Aswad mandum geupeuamphon dong, na ileumèe putéh, na ileumèe itam, rupanya itam. Nyang keujeuet kan lagèe ureueng-ureueng nyoe geuseumeubeuet nyan ileumèe putéh. Meunyoe ileumèe itam, keucah na jeulaih. Kareuna lawét nyoe kan ka trok lam gampông, na lam gampông, hana trok lam gampông tanyoe, na lam gampông gob. Na nyang model teuduek kan meuratéb, model pulen, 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 ka koi, hana ka, hana jeulaih. Nyan tu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya Hajar Aswad itam jih karena dosa manusia. Nyang keujeuet udép tanyoe nunggu menyangkut ngon batèe rupanya. Dalam ibadat geutanyoe, udép tanyoe, maté tanyoe menyangkut ngon batèe. Ka, ngon batèe baru, cina apa? Aneh. Singoh di akhirat, singoh di akhirat. Batèe Hajar Aswad nyan keunan, batèe Hajar Aswad nyan, nyang geupeuduek sagoe Ka'bah, nyan geuboh lidah, hai Tuhan. Di akhirat geuboh lidah, di teungku kalon lam kitab, geuboh lidah, geuboh mata, hai Tuhan, geuboh mata. Keupeue geuboh mata, geuboh lidah? Iék saksi rupanya. Batèe Hajar Aswad nyan ikheun bak Allah, "Ya Allah," imusu ipeugah haba, "Ya Allah, si pulan, ya Allah, jih pernah icom lôn lam donya, ya Allah." Ureueng nyang iék saksi lé Hajar Aswad rupanya seulamat tamong dalam syuru-, ya, rupanya. Nyang keujeuet dalam udép tanyoe teungku menyangkut ngon batèe, ci neukalon beuh. Tanyoe lahé u donya, bluk lahé geutanyoe u donya nyoe. Meunan tanyoe lahé u donya awai, ureueng di Kuala Bugak nyoe, nyoe awai, cerita awai. Keupeue neucerita awai, teungku, hana awai ka hana jinoe kan? Meunan ban lahé geutanyoe keunan taduek ateueh apui keunan. Ateueh apui ureueng inong teuh lheueh meulahirkan keunan. Peue ta geukheun? Madeueng. Ya, ureueng inong carông. Madeueng. Ureueng agam. Bahasa Indonesia, peue ta madeueng? Madang, madang nyata, bapak. Ya. Nyang keumeunoe nyoe lôn peugah nyoe, lôn keumeuk teh tiga, bèk tantang meuhi bangai that lôn teh lôn peugah. Rupanya sadum cit. Ka, madeueng. Sidroe ureueng inong madeueng teungku nyoe jak awai. Geumita aneuk batèe ubé boh u teupuliek. Geucok aneuk batèe nyan geutot, geupeuseuuem, ya, mi kan? Nyoe ta awai, bèk tanyong bak ma ni, mi lawét nyoe, ni doh nyan. Nyoe ma awai. Ya, nyan ka langka ma awai nyan, dak na tinggai nyan ka payah talestarikan. Nyoe nyang trok-trok malam nyoe, nyoe mama lawét nyoe, mama TikTok. Mama goyang bak TikTok. Ma awai, geucok aneuk batèe nyan geutot, geupasoe lam ija brok, geubalot ngon ôn lawah, ngon ôn kayèe macam-macam nyang jeuet keu ubat, geupeuduek bak pruet, peuduek watèe ka jih keunan peuduek. Nyan geuduek madeueng jameun. Keupeue geupeuduek nyan? Rupanya meunoe lakèe meu'ah. Pruet tanyoe kon ka keundo, ka sikureueng buleuen ku, supaya pruet nyan iwoe ngat keuot lom peuduek batèe. Ya, ni phon-phon ban lahé tanyoe ka na batèe. Ma lawét nyoe hana lé tanyan. Dan menurut kedokteran ipeugah hanjeuet tutong pruet-pruet nyoe, peue ni peugöt nyan. Ya, uroe nyoe hana lé, teungku, peue lom model ka operasi sesar, model plah, ya, pane na ata, ata lagèe nyan. Leubeh-leubeh ata mama lawét nyoe cit hana teut-teut lé batèe tu, kana gosok listrik. Tinggai culok cok, peuduek ju beugosok inan, teusuem maté keudroe otomatis. Ha, meunyoe hai tem maté jih, berarti maté ureueng deuh. Awai geucok batèe geupeuduek bak pruet ka saboh, ci neukalon. Tabeudôh tajak bak dapu teungku untuk tapajoh bu. Bak dapu pih beuna batèe. Ateueh dapu teungku kana batèe lhèe neuk, bak peuduek kaneut, bak peuduek beulangong, geupeunan batèe lungkèe nyoe kan? Ha, cara ureueng inong. Ureueng agam, bahasa Indonesia. Encok meuramah ka. Nyan apa tadi nyang hai bunoe kok trok bak madeueng madang, seulungkai, seulungkai nyan, nyan cit ka teuneumong droe. Peue tadi nyang malom. Ka, meunyoe meunan batèe, ci neukalon. Ahli nyan bu nyang geupeuduek ateueh batèe nyan, nyang geumagun ateueh batèe lungkèe nyan. Kan han ék tapajoh meunyoe hana kuah. Kuah nyan meunyoe meunan beuna asam, beuna campli, beuna kunyét, kan beuna batèe lom nyoe. Ya, batèe mupéh. Nyan uroe nyoe ka talo, ka na blender. Ya, ni. Uroe jih batèe. Ahli nyan kamoe agam nyoe peureulèe tapeusingkot, tasie manok, tajak u blang, tajak u glé, tajak u lampôh, beuna babat, beuna cangkôi, beuna parang, beuna sikin. Meunyoe meunan ngat tajam sikin, beuna batèe. Batèe masah. Tapeugöt rumoh, beuna batèe, batèe bata, batu koral, batèe. Ci neukalon udép tanyoe meusangkot ngon batèe kan. Kamoe agam-agam nyoe supaya nak ganteng, uroe nyoe ka na ilhab di tiga teupông ngon batèe. Batèe ka batèe incin. Sibok ureuëng beudôh Kuala Bugak, lhèe reutôh, peubloe leumo-leumo, peubloe kaméng, jak u Meulaboh jak mita batèe giok. 3 minggu meuwét-wét idéh, i Meulaboh. Sab abéh i Meulaboh nyan lewat kota Meulaboh keudéh na gampông Ujong Patihah na. Nyang sampoe bak Ujong Patihah geudong waladhdallin, hai Ujong Patihah. Meureumpok batèe ubé noe cak, oh, ma puwoe keunoe yue sah inan, nibak sagong meuseujid yue sah inan, uroe malam awak meuasah uri rata lungkiek keudè awak meuasah. Bak geupike giok, rupanya watèe nyan bak geupike solar lom. Teududoe kai peugah, "Oh, ma nyoe kon giok bang, solar." Bang geuka solar, alah kon giok nyoe kon solar bang. Sampoe geuwoe rumoh pèk-pèk peurumoh han ék geudeungoe geutumbok peurumoh, puam, rupanya kon solar, Pertalite iteubiet. I gampông lôn na ureuëng sampoe karu meunoe neuku ipeugah nyoe sab, nyoe Sulaiman Kurong ipeugah. Sulaiman Kurong. Ipuwoe tu gampông ipeugah nyoe Sulaiman Kurong bang. Itu Sulaiman, oh kangkai kurong, maé kurong. Kam pakai ngawak na lom. Uroe nyan kan ka meudup-dup até-até teuh sampoe yo teuh geutanyoe nyang teungku-teungku meulinggai trok bak batèe jrat teugadôh yo teuh. Utoh hana troh lé teungku siat-siat. Sampoe uroe nyan na bahasa meunyoe tapeuduek jaroe i ateueh meja teungku hana incin, itu putreun aki, bèk payah aki ateueh meja ipeugah. Jaroe hana incin ikira aki teungku. Idroe-droe ku susah watèe nyan. Idroe ku hana incin, idroe ku akai cukôp le thom meurumpok nyang le-le incin kupeugah cerita cukôp panyang pluek lé teusut nyan pat kusok lé. Ikai jeuet ngon nyan minta tagok bijai ku mubuek ku bloe-bloe. Makai akai ku le teungku. Kutu'oh ureuëng, kutu'oh ureuëng teusut ke. Na ureuëng sineuk kan ubé raya geujok batèe ureuëng tuha lom. Geukheun bak lôn nyoe batèe tiro teungku nyoe asli nyoe éh nyoe teungku adak sijingkai batèe nyoe bèk teungku koh-koh lagèe nyoe jeuet teungku sôk pat nyoe sôk pat aku. Cok, droe kupuwoe kujok keu gob lom. Na nyang tikha umpang jok batèe awak jak u rumoh jak seumeugah kacok ka batèe-batèe keu kah dia ai kumpul. Bukai lé, meunyoe meunan neueu ka batèe sibok ngon batèe dia. Rupanya teungku pluek maté. Na ureuëng nyang di geutanyoe di gampông tanyoe teungku nyang model tron langkrong jak kuet batèe lom, kan? Buet kuet batèe peuteungoh kru, peuteungoh batèe langkrong peubloe. Nyang abéh gura uroe geukuet batèe langkrong, malam geupèh batèe bak keudè. Puom lé ék nam, ék lhèe, ék kah, ék kèe, ék ma kah, ék ma kèe, abéh bina ék meudapat. Pampum, pampum bak pupoh-pupoh batèe nyan, pèh batèe. Rupanya pluek maté nyan. Watèe maté teungku, bak kubu geuh nyan teutak lé batèe. Sineuk watèe maté dia. Bak ulèe sineuk, bak gaki sineuk geupeuduek batèe. Pluek beurangkat geutanyoe lôb lam kubu kan perjalanan menuju terowongan untuk menuju ke dua boh tempat. Puta tempat yang pertama di syurga, meunyoe kon syurga nuraka. Meunyoe tamong syurga nunggu meureumpok ngon batèe, batèe Hajar, hana putôh-putôh ni ngon batèe kan. Dalam ibadat geutanyoe menghadap Ka'bah bunoe, batèe jih nunggu. Ha, ureuëng geusujud keudéh bak Ka'bah teungku kan batèe Ka'bah, batèe. Rupanya teungku meunyoe tamong syurga meureumpok ngon Hajar Aswad, meunyoe tamong nuraka meureumpok si ngon batèe. Rupanya asoe nuraka geupeugah lam Quran, "Waquduhan nasu wal hijarah." Ya, uiddat lil kafirin. Rupanya asoe nuraka nyan adalah manusia ngon aneuk batèe. Aneuk batèe bahan baku nuraka geupeuhu apui lé Allah geutot. Soe nyang geutot? Uiddat lil kafirin, geusediakan kepada ureuëng-ureuëng nyang kafir. Ya, rupanya trok bak lam nuraka ngon batèe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cerita bunoe nyoe ka droe-droe nyoe ka rhah tuho lé lôn kutuho. Cerita tempat nyang teubiet cahya teumbôh langèt keu Ka'bah kan. Jadi Ka'bah nyoe teungku, singoh watèe kiamat dunia, watèe kiamat dunia, kiamat akan terjadi pertama kali teungku idéh Mekah. Mekah kiamat ko. Sebab idéh phôn geupeugah Tuhan, rat déh phôn geugulong. Ya, meunyoe meunan Kuala Bugak tilak bacut tu. Kiamat akan terjadi di Mekah. Meusti na ureuëng ngon-ngon di Mekah di, itimong telepon lah keunoe. Telepon, "Oh, Kuala Bugak kiban? Oh, nyoe kamoe ka kiamat." "So, Kuala Bugak, ah, kamoe ka siap-siap di, nyoe keuneuk minah Kuala Teupeu Nyareng deh, Kuala Peudawa Peuntông." Tantang idéh han kiamat. Rupanya dari hidéh geugulong donya. Watèe kiamat, Ka'bah geupinah Tuhan. Ya, pakon geupinah? Rumoh Allah. Nyang keujeuet watèe tsunami neukalon meuseujid geupeuduek Tuhan. Ulèe lheueh keumat binéh laôt meuseujid nungku. Iya, hana meuteupèh. Saboh meuseujid daerah Grong-Grong tu, tamong dalam di daerah Pasir Rungkong di tamong dalam. Na meuseujid bak binéh laôt nungku, meulang lampôh meuseujid hana itamong. Hana itamong ié nungku laén dijak aju sampéng dijak. Na ureuëng peugah ikeue meuseujid Banda Aceh jibeudôh ie meugulong-gulong, gét manyang. Teutrok ikeue meuseujid, wah, pi sujud ie. Lagée geulantoe peugah lé ie meunoe sang-sang peugah meuseujid. Akhé din baru keuneuk tiok awak nyan, ho dua roh teuk. Keu geulantoe sang meunan peugah. Hai keu meuseujid ku manyang ibeudôh ie, teutrok keu meuseujid i sujud, i sujud. Dum keuseulamat meuseujid nyan lé, rumoh Allah geupeuseulamat lé Allah. Rupanya Ka'bah geupinah lé Allah nyan keu barô neukheun lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat, tiup sangkakala." Geuyup sangkakala. Watée geuyup sangkakala, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Apabila dunia diguncangkan dengan maha dahsyat, geuyok-yok. Rupanya teugeuyok-yok donya nyoe, mabök donya nyoe. Akhé tanyoe ék moto. Tanyoe hana tom taék moto, ban taduek lam moto, supir deungku sira ijak, he, lé teugaréng, he, lé pulih gah, lé hap, lé nyang wi, lé japiet. Nyan dari hinoe rencana Banda Aceh, deungku, hidi, deungku ka peunoh umpang dia. Peunoh plastik. Oh. Nyan salah-salah ék rak noe, ya rak abah teubiet. Nyan nyoe jeuet ipeugah haba ék tadi nyang keupeue rak noe ka teubiet. Itu dak ék, oh, kupike nyoe punggong. Ék mumang. Panyang teuka mabök teuh deungku meunan iteubiet. Donya lagée nyan. Watée geuhayôn lé malaikat, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu asqalaha." Donya ipeuteubiet asoe nyang na lam pruet. Nyang ka lam pruet donya teusuet. Na batée-batée teusuet, na kayée busoe manusia plah pluek. Wa qalal insanu ma laha. Baru manusia teumanyong puta lé. Ureuëng teumanyong puta nyoe, puta, puta. Ya. Geupeugah watée geuyok-yok donya nyan ku. Ureuëng inong aneuëk lam pangke teungoh geubi diek, bu pruet, hana geuthèe. Hana geuteupeue aneuëk geuh ka rhot. Ureuëng inong nyang mantong mumè, 6 buleuen mumè, lahé ju ku. Ploh ju teusuet ju lahé, hana geuteupeue droe ka teusuet aneuëk geuh. Nyan ban rupanya watée kiamat, ya Allah, dan ku laju bèk teudeungoe rasa nyan. Rupanya meunan ku. Hana lé ju watée nyan aneuëk pap phup rot lam leumong, aneuëk rot lam pangke, hana geuthèe, ka geuthèe nyang puta, nyoe puta, nyoe puta. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong lagée gapeuh iba lé angén. I Kuala Bugak hana gunong, tapi peunoh gunong u Kuala Bugak. Sangkira jeuet tatanyong-tatanyong bak gunong, "Eh, gunong dari pane?" "Soe gunong Meulaboh, Bang." "Soe saboh teuk lôn Aceh Selatan, Bang." "Oh, jak, jak barô neuh." Ibakot gunong, imien gunong, peue tanyong, Bang? Gunong, nyoe kan dalam taeu troh bayang nyan ku galak. Ipot angén teuga that, ôn u ipo teububong rumoh tanyoe. Angén teuga that puténg beuliung di Kuala Bugak, sehingga iba ateueh rumoh tanyoe, tapi nyang gunong iba ateueh rumoh pubong rumoh nyoe ka golom taeu, nyan keu watée kiamat. Nyan watée nyan nunggu, geugulong donya nyoe. Abéh safan-safa mandum. Allah Taala dudoe geupeugét donya versi baru. Ya, model baru. Geupeugét donya nyoe lom lagée pirak. Putéh donya nyoe geupeugét. Saré geupeugét donya nyoe. Rupanya watée geupeugét donya nyoe saré geucok Ka'bah, pluh geupeuduek bak sot. Nyan bak watée geupeugét donya keulayi lé Allah. Hana lé gunong, hana lé laôt, hana lé lhok, hana lé lueng. Ka saré. Andai kata na ureuëng geupeugah lam kitab, geucok saboh bola, tacok sineuk aneuëk guli tageulawa lam donya nyoe, bunyi tageulawa nunggu. Meuploh ribée thon hana idong-dong aneuëk guli nyan jijak sabe-sabe. Bola nyan meugule sabe-sabe. Pakon nyan duek saré donya hana meutheun teumpat. Nyan geupeuduek Ka'bah, barô geubangkét ubena manusia. Manusia teusuet lam donya nyoe plah ploh, plah ploh mandum. Nyan ka geuyup sangkakala keudua. Rupanya hadirin yang berbahagia, Allah ka neupeugét titi siratal mustaqim. Watée ka neupeugét titi siratal mustaqim, ubena manusia geuyue paroh lé Allah Taala bak titi siratal mustaqim. Wahai malaikat, paroh ubena manusia bak titi siratal mustaqim. Keudeh mandum tujuan geutanyoe, hideh finish geutanyoe. Rupanya watée nyan Ka'bah geuyue peurintah, geuyue jak keudeh. Beudôh malaikat geukheun bak Ka'bah, "Ka'bah, beurangkat!" Rupanya Ka'bah teungku hana beurangkat. "Ka'bah, beurangkat!" Rupanya Ka'bah hék geuyue lé malaikat hana beurangkat. Lam hana beurangkat, geubeudôh malaikat teungku geutulak ramé-ramé. Geutulak Ka'bah, meuploh juta malaikat geudong likot geutulak Ka'bah. Ho geutulak, beuleupah bak titi siratal mustaqim. Rupanya i Ka'bah nyan dub ramé malaikat tulak, jangankan sihah, sideupa, sijingkai, siinci han meugeusé teungku. Rupanya geubeudôh malaikat geucok ranté teungku nyang raya that-that. Peuet boh ranté geupalét Ka'bah ban peuet boh sagoe, geudong malaikat meuploh juta geumat bak ranté geuhu Ka'bah. Meusinci han meugeusé teungku. Rupanya geutanyong lé malaikat, "Wahai Ka'bah, kamoe yue ka lheueh kamoe tulak, ka lheueh kamoe ranté, kamoe bahu pih ka lheueh, tapi pakon hana meugrak meusinci bak kadeueng?" Peue jaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, peugah bak Allah siat, sigohlom ureuëng nyang maté di Tanoh Suci, dua boh teumpat ureuëng maté beubeurangkat sajan lôn, dua haramain," geupeugah lam kitab. Peue dua haramain, dua boh tanoh hareuem. Ureuëng nyang maté di Meukah dan ureuëng nyang maté di Madinah beujak sajan lôn, nyan barô lôn jak. Meunyoe hana, beurangkajan teutab han lôn geusé meusinci. Lapor lé malaikat bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ka'bah meunoe-meunoe permintaan Ka'bah, ya Allah. Ilakée ureuëng nyang maté di dua boh tanoh hareuem, ureuëng maté di sagoe Ka'bah di Meukah, ureuëng maté di Madinah beujak sajan jih barô ijak, ya Allah." Neukheun lé Allah, "Uroe nyoe bi hak jih. Bi hak." Rupanya ubena ureuëng nyang maté di Meukah, di Madinah, geupeubangkét lé Allah Taala, beudôh ramé-ramé mumat bak sagoe Ka'bah. Walaupun uroe nyoe hi Ka'bah nyan ubeuet teungku, tapi meuploh juta triliun lot ureuëng mumat bak ranté-ranté, mandum mumat bak sagoe Ka'bah, beurangkatlah sajan Ka'bah. Ureuëng nyang iba lé Ka'bah mandum seulamat bak titi siratal musta-, rupanya maté bak sagoe Ka'bah teungku, tiket tamong syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng Arab, ureuëng Meukah nyang tinggai Meukah jai-jai-jai. Jai-jai-jai. Pék dah tawoe keunoe takheun peue Meukah, Meukah ma, jai kheun. Peue Arab, Arab paléh meutreue paléh Arab. Hanjeuet kheun. Hanjeuet. Pakon geupeumulia lé Allah ureuëng Arab. Maka Al-Quran bahasa Arab. Nabi geupeulahé di Arab, bahasa-bahasa Arab. Nyang keujeuet teumaté tanyoe singoh man rabbuka wa man nabiyuka bahasa Arab. Dan bahasa Arab bahasa ureuëng lam syeuruga bahasa Arab. Ureuëng nuraka bahasa nan teupeue bahasa nuraka, bahasa India. Rupanya bahasa India brok bahasa. Nyang keujeuet ureuëng lam nuraka meututoe bina ureuëng lam nuraka bahasa India. India. Keujeuet nyoe ureuëng galak that nyang keujaga India. Oh, ma galak that lagu India tu. Kheun nyoe kheun jih, padahai rupanya bahasa paling brok bahasa India. Ya. Rupanya bahasa Arab. Ureuëng nyang maté di, nyang keujeuet tausahakan tanyoe dak jeuet beumaté di tanoh su-, ya, ho ureuëng Kuala Bugak. Ya. Neumita cara. Neupeubloe peue nyang mungken. Neujak u Tanoh Suci. Han kuteumeung jak haji, teungku, uroe nyoe macam ka ipeugah cara. Neujak umrah-umrah, beuneuteumeung bloh Tanoh Suci, beuneuteumeung jak bak Nabi, beuneuteumeung dong inan. "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang ka jiziarah lôn, kheun Nabi, ba'da mauti, seuteulah wafeuet lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée ka jisaweue lôn yoh udeb lôn, kheun Nabi. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe jih ka jiziarah lôn, wajéb ateueh lôn, kheun Nabi, syafaat lôn keu jih. Ya, Nabi geumeujanji keudroe geuh. Beujak keudeh ban tasaweue Nabi, nyan Nabi geupeuwajéb keudroe geuh untuk geubi syafaat peurtolongan keu ureuëng nyan bak uroe kiamat. Ho teungku-teungku nyang seumeubeuet lakée meuáh. Nyoe kon lôn boh atô gurée. Neupeugah gurée, bak ureuëng tanyoe seumeubeuet. Keubon syeuruga dua boh. Nyang peurtama na keubon syeuruga tanyoe di alam kubu na keubon syeuruga. Ipat keubon syeuruga hakikat pih na, tapi di donya juga na keubon syeuruga, lhée boh keubon syeuruga. Pat keubon syeuruga? Lam Masjid Madinah di sampéng kubu Nabi, Raudhah. Ya, maka peue geuboh nan Raudhah? Keubon syeuruga. Maka meutuléh inan, "Raudhah min riyadhil jannah." Min baiti, meutuléh bak kaligrafi dikeue lôn kalon ku, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadhil jannah." Di antara rumahku, kheun Nabi, dan di antara mimbar, min baiti wa min mimbari, di antara rumahku dan mimbarku, nyan bak kubu Nabi, rumoh Nabi jameun ngon Aisyah nungku. Nyoe mimbar nungku, nyan di teungoh-teungoh nyan na raudhah, itulah raudhah min riyadhil jannah, keubon daripada keubon syeuruga. Beutateumeung lôb keunan ku, tak bloh-bloh, tak dang-dang, payah that-that inan. Kok payah, uroe nyoe teungku lakée meuáh. Arab nyan Wahabi teungku. Wahabi. Nyan meusti neujak keunan neuduek bak raudhah nyan, neujak beuet jaroe neumeudoa, lheueh seumayang neumeudoa, imat bak jaroe, roh ipeugah roh. Roh nyan bahasa tanyoe teubiet, teubiet, teubiet. Ka 45 jak lé bahasa. Roh, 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 roh. Teubiet, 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 teubiet. Imat ibahu teuh lé peulisi. Nyan keuh beucarang akai teuh tatrok keunan. Lheueh taseumayang, ku bék tasaleuem. Man jeuet seumayang hana saleuem, "Assalamualaikum," bék taputa jaroe, bék mulai ku taduek, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Man jeuet meunan pakon jeuet. "Assalamualaikum warahmatullahi," teutap tatunyok jaroe nyang keu teungoh tatunyok nyan, jeuet tameudoa, bék tabeuet-beuet jaroe, ku pike seumayang leubeh sabe. Inan jeuet tameudoa, teuka treb bacut, nyoe tabeudôh tadong Allah. Ha, dah na taseumayang, keu sila tadong dong, nyang doa ju, "Ya Allah, Tuhanku, ya Allah." Lakée ju peue nyang mungken. Nyang bakal taseumayang, ai jih lé jih. Lôn tuan i bahu-bahu jitulak ku macam ipeugah. I sampéng, dudoe i sampéng mimbar meuteumé dong. Teumé dong i sampéng mimbar. Teuimat lôn jitulak lôn, lôn dong lôn seumayang, lôn ku lôn seumayang jitulak-tulak dah ipeugah lé bayu lôn seumayang ka keu ipeugah ka tinggai nan lôn. Nah, jadi buta tamong-tamong dalam kebun, nah, kebun syurga. Nyang keujeuet droeneuh nyang tinggai di Kuala Bugak nyoe, neuuseuha mieu, neupeubloe peue-peue nyang mungken laju. Neupeubloe rumoh-rumoh nyoe. Beumaté ni deh leubeh-leubeh nyang ka tuha. Ideh beumaté, maté ni Kuala Bugak nyoe beuneupatéh ikée. Wah, na, dadong ikée, ha, rate. Aci nyoe kubu empat bak sagoe nyoe, bak binéh laôt ka ipok lé ie. Nyan na 15 thon teuh dudoe ipok, ipok, ipok lé peuti teuthot manyét. Keu deuh u laôt droeneuh, ho, peue buet u laôt man. Na ni rencana na eu lama madeueng droeneuh. Itakheun takubu lam gampông, lam rumoh droe teuh, lam lampôh rumoh. Ka lheueh eu lagée tapeuduek lam lampôh, ideh likot ikeubah, ikeue cit han peuduek lé aneuk teuh. Ikira inan mengganggu, inan na kulam eungkot, inan na pot bungong, inan janda macam-macam di pulai inan. Dudoe na lidah mertua inan yak peuduek likot keudeh. Tahu leumo deh. Watée malam teuh sakét ék, ijak yak toh ék keu WC sampéng kubu. Ijak, "Mak, ha? Beutôi lé keu, na sakét ék na, Mak?" Ideh likot moh, ideh ipeuduek hana, beusoe meudoa teuma. Man nyoe ideh i Arab gob ibadat ngon kaitan cuma. Sabab tanyoe lam kubu meunoe, susah dicit tanyoe lam kubu. Watée satu. Tanyoe lam kubu, tanyoe mak meusi meunoe. Na mak kan, ka meuninggai, peuduek likot deh, likot deh peuduek. Nyang keujeuet watée ka meuninggai tanyoe putôh hubungan kan, inqata'a amaluh kan puntông ibadat nyoe. Ibadat ureueng maté puntông, bék salah. Hubungan geupeuputôh itu kan trok bak alat komunikasi tu. Nyan HP ka hana berlaku lam kubu. Boh meusti teukeudi na sinyal tapulop HP saboh keu mak teuh tapeuduek ju lam kubu nyan. Tapeugah bak mak nyoe teuh peureulée-peureulée mak nyoe telepon. Meusti mak nyoe jeuet geutelepon, poh 3 malam geutelepon, kring, ban tak HP, oh, mak goe telepon. Ucak geulék ku. Tabeuet pubék, oh, sayang teuh that, tabeuet, kring, tabeuet. Geutu'oh lé mak, aneuk, nyoe pat mak, kiban. Tujuh that, aneuk lam kubu aneuk meutuah, leupie that, aneuk meutuah, ka kirém ija leumbot, ya, keunoe, peue that tathot nyoe. Angku jeuet jak keunan, mak. Angku jeuet lôn, angku jeuet jak. Geutu'oh lé mak, mak, ka jeuet jak keunoe, kujak lôn keunan, beuh. Bèk cit! Tanyoe han tajeuet jak bak gobnyan, gobnyan pih bèk teubi woe poh 3 malam geujak, geujak woe ngon lakèe ija leumbot, jeuet dong. Muma droe dan jeuet pulang ma gob. Maka leubeh gèt beumaté teuh di Arab, mita cara ayue, ya, leubeh-leubeh nyang ka tuha-tuha. Ha, kulé teungku, ha, kujak hana payah jak. Dan jak hinoe sagai ipeuék moto, lé aneuk ipeuék moto, taék moto, iba ipeutreun bak bandara. Trok keudeh, oh, ha, kujak teungku, ipeuduek lam kursi ruda, itulak. Hanya ipeuék lam kapai, hana ngon soe, teungku, ipeuék lé awak kapai. Ipeuék trok lam kapai keudeh, oh, tatreun teungku, ipeutreun lé awak nyan. Oh, trok keudeh u Meukah geuh awak nyan teungku, saf tajak ju lam kawan ramé nyan, saf teu-eu gob teungoh itawaf. Nyoe ék tajak, tajak tadong ju. Ha, kujak lé teungku dong ju na, hana payah jih saf bangka ramé-ramé, itulak ju lé gob meujak keudroe. Ma reubah teungku ureueng meunan rapat, pane reubah, hana, taneuk peurubah droe dah na tuho reubah. Tapeurubah ukeue, ukeue na ureueng, tapeurubah u likot, likot na ureueng, itulak ju lé awak nyan, idong awak nyan, tadong tanyoe. Oh, takeurot ju reubah keudeh, bloh-bloh maté ka jeuet nyan dia. Beumaté tideh daripada maté Kuala Bugak pun patéh. Hana jeulaih nyoe. Oh, takot maté awak main chip di sampéng droeneuh. Ideh pane awak main chip man. Lagèe tapeugah bunoe, paih droeneuh ka mangat-mangat, kai apa awak main chip sampéng. Nyoe peugah u rumoh hanjeuet lé, dak meujeuet telepon nyoe, ka pinah keu dia meungen chip nyoe, ai kutui kèe. Tiep malam ikém, lé bai press seketer. Mengganggu kèe-kèe. Ha. Ya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita. Meunyoe meunan ureuëng jipeuseulamat lé Ka'bah. Keudua, nyan. Rupanya na teumpat lam donya nyoe, nyoe nyang ka itamong ka na roh lam gampông tanyoe. Teumpat lam donya nyoe nyang cahaya teumbus u langét, nyan ka iwoe, nyan ka woe u Kuala Buah. Masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid juga rumoh Allah. Nyan, kaya hadis gurée keunoe, "Man bana masjid fid dunya, banallahu baitan fil jannah." Ureuëng nyang bangun masjid lam donya, geubangun rumoh, geubangun istana lé Allah dalam syuruga. Ya, rupanya Teungku gampông meunyoe ka na masjid ka gét. Meunyoe ka na masjid Teungku, nyan lam masjid, meunyoe tanyoe tajak u masjid, masjid kosong, hana ureuëng, sunat cit bi saleuem. Taté tamong masjid sunat bi saleuem, "Assalamualaikum." Hana ureuëng, hana ureuëng, tapi na makhluk laén dua boh lam masjid nyang hana teubiet-teubiet. Nyang peurtama rupanya gampông nyang ka na masjid, ka na malaikat geutreun tinggai lam masjid. Berarti gampông nyang treun malaikat ka gampông. Nyang ya tijik keu gampông seurapa malaikat. Na gampông seurapa malaikat. Sidroe ureuëng daerah Waila. Na ureuëng geuceurita bak lôn. Gobnyan lé keuluwarga geuh, geumeupadé bak saboh gampông, geumeupadé bak saboh gampông. Gampông nyan hantom jeuet padé, meusigoe hantom jeuet padé. Sigom padé ipajoh lé bui, na saja ipajoh lé tikoh. Bak saboh uroe meureumpok Abu Ibrahim Waila. Teungoh jak, pokoknya hantom gét padé. Geukheun bak Abu Waila, "Abu, ya, ya. Neumeudoa keu lôn, Abu, lôn meupadé, Abu. Kali nyoe beutroh jakeuet lôn, Abu. Beutroh jakeuet kali nyoe," geukheun. "Kali nyoe beutroh jakeuet lôn beugét padé, Abu, beu ék lôn beuteumeung, lôn teumeung boh jakeuet." Geukheun lé Abu, "Gét," geupeugah. "Ukeue bék kameupadé lé, gampông nyan gampông seurapa malaikat," geukheun. Ya, gampông seurapa malaikat. Rupanya karena geukheun gét, rupanya nyang keu kak nyan sagai na trok jakeuet sidroe. Gét padé nyan hana ipajoh lé bui nyoe. Hana ipajoh lé cicém sampai geuteumeung boh jakeuet. Geukheun lé gampông minah di gampông nyan. Geukheun lé Abu, bék duek gampông, gampông seurapa malaikat keu Abu. Nya, di na gampông seurapa malaikat, hana gét gampông. Maka masjid nyang gampông nyang ka na masjid, gampông ka na malaikat ka gét. Beutôi lé ureuëng, keupeue daya that peugah masjid, meu-ureuëng that, hana ureuëng na malaikat. Daripada gampông kah, meu-ureuëng that, malaikat hana. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid, ka na geutreun nyang peurtama. Nyang keudua, meunyoe ka na masjid, Teungku, lam masjid na jén. Na jén, jén Islam. Geutôi lé ureuëng, na jén lam masjid, na. Man pat tanda na jén lam masjid? Igoda ureuëng. Keuneuk na ureuëng teungoh geuduek, siap, ikeu mimbar geuduek. Sa geuduek sab, teungoh jeuem krong-krong ju. Geuteumeung jeuet teubai nan. Iro, iro, krong, krong. Pat laén hai tem teungoh, tapi teutrok nan teungoh. Boh musabah bak jaroe rupa. Oh, ureuëng nyan cit anji boh musabah, boh salak lah abah geuculok rupa. Na ureuëng geumeupaké lam masjid. Tanyoe suwom panas baca khutubah. Meusti gurée tanyoe Teungku Ustaz Padu teungoh panas gaya ya ateueh mimbar. Tanyoe panas dapat aki teungoh ta-u incing keunoe teuh. Rupanya ipeulalée lé Iblih. Bék neutanyong jén lam masjid. Masjid jén neutanyong na, na. Masjid jén na. Inoe di Aceh na masjid jén, tang Samalanga saboh. Samalanga na masjid, masjid jén. Tapi di Mekah Teungku dikeue Masjidil Haram masjid jén. Lôn tuan pernah lôn jak meubloe sigoe bak keudè, ipeugah la, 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 ipeugah bak lôn, ikudeh min janibil masjid jén, ipeugah sampéng masjid jén, yue bloe bak lôn. Aina masjid jén, huna ipeugah keunan yue jak. Rupanya na masjid, masjid jén, na jén jameun tamong Islam watée masa Nabi, yue peugöt masjid, peugöt masjid. Ibadat dalam masjid nyan khusus untuk jén geupeugah Nabi. Maka boh nan masjid jén. Di Aceh nyoe Teungku na abu ulama ureuëng Aceh nyang jeuet geuseumeubeuet jén lom. Nah, sang bék salah lôn tuan daerah Teupin Punti keunan. Daerah Teupin Punti karab trok Geudong lah. Na abu lé pu abu nan geujameun. Jadi setiap malam Rabu, gobnyan geupeupré ureuëng beuet. Sampai itanyong lé ureuëng dudoe, "Pakon Abu asai malam Rabu hana meubeuet, neupré beuet?" Gobnyan tiep-tiep malam geuseumeubeuet, tapi malam Rabu hana geutueng. Rupanya gobnyan geuék teubalée, tapi hana geuseumeubeuet. Rupanya ka na ureuëng tanyong-tanyong geujaweueb teuk malam Rabu khusus geuseumeubeuet jén-jén. Nyan. Na ulama Aceh nyang mampu geuseumeubeuet jén. Jadi rupanya jén Aceh jameun ijak beuet, jén dawek nyoe teungoh ibeuet iwoe. Isampéng ureuëng seumeubeuet balée-balée lakée teuk. Beda ngon jén awai rupanya. Nyan TikTok tak kurang. Ai lheueh nyan bèk neutanyong meuseujid jén, neutanyong lom, na jén peugah meuseujid? Na. Nyan gawat lom. Masa Nabi Sulaiman, bak saboh watèe Nabi Sulaiman keuneuk peugah meuseujid. Watèe keuneuk peugah meuseujid, geuhôi ubena jén. Karena Nabi Sulaiman kan jeuet peurintah ubena jén mandum, makhluk bandum. Geukheun bak jén-jén, "Hai ubena jén, nom lam laôt, bak punggong laôt, jak cok batèe nyang gèt-gèt, ngat tapeugèt meuseujid." Artinya batèe nyang gèt meusti lagèe tanyoe uroe nyan. Na batèe zamrud, mutiara, keunan lagèe di Meulaboh, ka ipeugèt di Nagan Raya na meuseujid batèe giok keunan. Artinya lagèe nyan, ngon batèe giok jipeugèt. Rupanya geujak cok tu batèe nyang gèt-gèt peugèt meuseujid. Peugèt meuseujid dari nol peugèt meuseujid. Rupanya meuseujid nyoe basa tanyoe karab 90% lé meuseujid. Nabi Sulaiman meuteurasa teuk droe geuh keuneuk meuninggai. Ingat Nabi Sulaiman, nyoe meunyoe seumpat meuninggai lôn, ubena jén nyoe pasti han keureuja lé. Nyoe han le meuseujid. Kiban cara meuseujid nyoe beulheueh. Tapi lôn keuneuk meuninggai, geuteupeue nyang keujeuet ureueng saleh-saleh, geuteupeue droe keuneuk meuninggai. Adak tanyoe sigoe keunan nyang gagah akai keunan kheun-kheun pernah keunan bak dudoe bak keudè. Kadang malam nyoe tajép kupi terakhir lé nyoe, pajan teuma jép keunan roh teulanjur haba tadi ka. Rupanya nyoe singoh geujak u laôt teungku ka inan bak babah kuala di umu. Ya, keunan kheun-kheun meunan, ladôm na meunan. Rupanya Nabi Sulaiman geuteupeue droe keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman, nyoe meunyoe seumpat meuninggai lôn, meuseujid han le. Geucok kurusi saboh lagèe nyoe, peuduek ateueh ikeue meuseujid. Geucok tungkat Nabi Sulaiman, nak geugleueng bak tanoh teungku, geumumat bak tungkat. Nyang keuhinan bak tungkat nyang teungoh mumat nyan meuninggai teuk, meuninggai. Meusaboh makhluk hana soe teupeue teungku. Jangankan manusia, jén hana jiteupeue Nabi Sulaiman ka meuninggai. Di jén ikeureuja aju teungku, uroe malam ikeureuja. Ipeugah bak ngon ikeureuja aju, ya. Ka teungoh kan, jaga teungoh hana le, habéh deh. Keureuja aju, ikeureuja aju jén, uroe malam ikeureuja, ieu lé teungoh keu mantong nyan, jaga teungoh geu tanyoe gohlom le, habéh deh. Keureuja, keureuja aju. Oi, oi, keureuja, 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 kan? Ya, pokoknya keureuja, keureuja, keureuja. Walaupun hana apa-apa, ya. Rupanya icok batèe teungku peugèt meuseujid, bangun meuseujid. Watèe ka lheueh meuseujid, ieu lé jén kok mantong geuduek meuseujid ka lheueh. Keupeue teungoh geuh hana beudôh-beudôh. Bèk neutanyong padum buleuen, padum thôn ka hana meutateu'oh lé, geutatreub ka inan, rupanya ieu hana, rupanya ineuk peugah hana soe teujeuet. Ikheun lé jén bak kamu. Ya, kamu keunan nyang ék-ék bak bintéh rumoh nyang peugah tanoh. Peue takheun inoe? Kamu? Jadi kamu. Kan tang-tang watèe bèk han nyoe hana lôn peugah meunoe, tang kamu nyan, kamu dan aku ka meunan. Nyan tang lôn kheun keudroe nyan teuk. Ihôi kamu, hai kamu, keunoe kajak ilèe. Ikah hana tugaih laén. Tugaih kah beudôh kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu meujak kab di tungkat Nabi Sulaiman. Ikab, teuma kamu buleuen-buleuen ikab, ipajoh bacut-bacut, sampai putôh, putôh tungkat, bu meureubah. Ka meuninggai lagèe. Meuseujid ka lheueh. Nyang keujeuet kamu sampai uroe nyoe tugaih pajoh kayèe. Ya, gara-gara jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Adak meubèk ikab tungkat Nabi Sulaiman, dak meudeh, hana payah pajoh kayèe jih, ka payah pajoh ruti bakar lah. Ayam penyet gini. Ya, nyan nyang penyebab maka jih tukang pajoh kayèe. Rupanya baru jiteupeue, oh, ka Nabi Sulaiman ka meuninggai. Walau ka meuninggai, tapi meuseujid ka lheueh. Soe peugah? Jén. Nyan, jén awai icok batèe lam laôt ipeugèt meuseujid. Jén lawét nyoe icok batèe meuseujid ipeugèt rumoh ma jih. Peugèt rumoh ma jih. Nyoe teuh lôn peugah meunoe bèk teubayang lé keu panitia. Ya kan? Uroe nyoe nyang pajoh péng meuseujid kan panitia meuseujid, i watèe ka ipajoh. Ijok péng 200 juta, teken 200, teutroh péng pane dit nan. Teken 100, teutroh 50, 50, awak nyan espresso. Ka sangar deh watèe 50 juta. Ilôn watèe ikirém awak lôn teungku itelepon lé, "Teungku, nyoe péng ka ikirém teungku." Teungku cabot aju rekening koran ilèe phon. Awai trok jih ngon trok péng. Nyoe seukian teungku, teungku tamah kamoe han sép 100 juta ka jih han sép péng kamoe hana meuteumé, 100 juta hana meuteumé mai. Nyan, nyang model pajoh péng meuseujid. Maka hadirin yang berbahagia, teumpat nyang beudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét meuseujid. Cara peugèt meuseujid, lôn i gampông panitia meuseujid. Ipat, nyang ipat na ureueng lôn ba, meunyoe kon ipat cit ketua remaja meuseujid lôn tuan ba. Ya, meunan. Raya lôn peugöt meuseujid gampông. Leubeh raya meuseujid gampông lôn ngon gampông droen. Droeneuh na padum 22, 18. Ilôn lhèe 25, 35, 30 padum lhèe raya that meuseujid lôn ipat deungon peugöt. Ka 80% meuseujid lôn tuan peugöt. Dari phôn, brat buet. Keu maka bunoe na lôn deungoe walau seupintas watèe lôn jak ceurita bunoe trok bak buet 5000 sapo nyoe. Ya, jinoe meunoe cara peugöt cara. Tanyoe lam gampông na meuseujid, maka lôn kalon bunoe ban lôn tamong sab lôn kalon, oh, nyoe sang meuseujid lôn peugah bak ngon di sampéng. Empat ka tidong. Tanyoe na meuseujid lam gampông saban that lagèe tanyoe mantong udép ureueng chik teuka tuha na. Tanyoe na mak di rumoh ka sakét-sakét teungku. Meunyoe tanyoe na mak di rumoh sakét-sakét, nyan keuh gudang ibadat, gudang pahala tanyoe, nyan keuh bak na ureueng chik rumoh. Keu mangat that teungku. Sab lé tawoe, sab ban tawoe tagusok bak ulèe, geutatanyong bak mak, "Mak, kiban mak sehat neuh?" "Alhamdulillah neuh." "Peue na hawa neuh uroe nyoe mak?" "Hawa, hawa ku martabak durian neuh." "Martabak durian, pai meuka ho, meungon ka mita hawa ku i geudong nyang na." Tinggai teuh di pih ka na, meusti taplueng idi tamita tapuwoe martabak. Ureueng tuha teungku cit hawa, hawa mata, sagai basa deh. Ban tapuwoe geucilek-cilek, geukheun bai na. Kajok keu cuco keudeh bai pajoh. Tapi bunoe neupeugah hawa, hana hawa ku lé aneuk meutuah. Han sang keu nyan hawa ku, hawa boh jambèe meulaboh. Hana ka lhèe reutôh bèe taék meulaboh dan mita boh jambèe. Teuh tapuwoe, lheueh tapuwoe meusaboh umpang siblah geupajoh, alah, hana hai kupajoh kajok keu awak nyoe. Keu meunan ureueng tuha kan? Uroe nyoe hawa geujih, lusa peue hawa neuh mak si kaméng aneuk meutuah. Lusa raya peue hawa neuh aneuk, hawa ku boh apel. Oh, teuh lheueh tabloe nyan péng-péng bak gob payah tamutang, teuh tapuwoe ka hana hawa keudeh. Rab-rab rot tatanyong, "Hai mak, boh soe na hawa neuh sigoe?" Rab takab-kab igoe, tapi bèk tatanyong nyan. Lumpu salah nyan. Hai ku, inan sakét badan ku bak kasoe lupon sakét badan, tapi ba lheueh alah nyoe meukubuda habéh ku. Hana teutuhom peugah bi. Rat-rat taculok layon ku. Rat takheun tapi neupinah cuco, culok droe keunoe u dalam. Nyoe simalam meungakan masakan numpu ban tabloe eungkot alah bèk eungkot nyoe gata hai ku. Bèk surée han jeuet kupajoh tapuwoe muloh, i muloh pih brat lom gata simalam beungoh ku geumaroe aneuk meutuah. Puta jih kupuwoe muphom kumuto. Teuh burung cit teuh. Nyan hék bak tapeutimang, tapi beutateupeue hinan keuh pahala. Sira tawoe tacom gileh. Maklum that mangat bèe. Padahai bèe geuh ngon bèe ie bakong kai treun keunoe. Ha, jeuem dam cukai geuh. Ya kan? Ha, tapi nyang keutiep uroe, paleng kureueng hana tapuwoe keu gobnyan, tawoe tamat jaroe, tagusuek bak ulèe, geutacupet-cupet, inan. Tanyoe na meuseujid lam gampông nyang keu lagèe nyan. Pakon? Mudah that-that teungku. Nyan na meuseujid, uroe nyoe peulom teungoh membangun lagèe nyan. Nyoe lôn peuleumah akai lôn bunoe kana ceurita jak u laôt bak ureueng jak bot. I rumoh, rata rumoh peugöt céléng. Meumita céléng, kamoe meupeugah i gampông nyan. Nyan ateueh gampông lôn, lôn peugah ceurita bak droen. I kamoe deh céléng atôm nyan, bloe ju céléng atôm, keunan di ata aneuk miet nyan ku. Ha, peuduek ju rata rumoh jok bagi rata rumoh, peuduek bak sagoe dapu. Bak sagoe dapu, teuh neumagun droeneuh ureueng inong. Uroe nyoe meusti neujak u meuseujid teungku, meusti neujak u meuseujid, sab di ureueng laén ôn 100 ka ijeuet, ijie ipasoe meunoe teungku, deuh péng lom plôk iculok. Ôn 20, 50 ka, itanyoe ôn 1000, ék tajak culok. Eupeuet goe tatôb céléng meunoe. Bèk deuh keudeh, muphom ikhlas that, padahai malèe di 1000 kan? Ya, meunyoe meunan 1000 han tajak jok, pulang tajak jok bak panitia, empat ke seudeukah keu meuseujid, meuhu, oh, nyang ureueng ba parang, oh, pèk. Nyang mita laén nyang ba tumbak, meudan ba keunoe. Ha, kiban cit, teuma meunyoe na céléng di rumoh, kutrok bak 500 rupiah tajak pasoe. Peuduek aju céléng saboh, neutuléh inan ku, yue print di bak awaknyan, tipèk aju bak céléng, tabungan akhirat. Ha, tabungan akhirat bila peureulèe yue peugah gamba bak komputer saboh beuna gamba kuburan lom inan. Nyang paih lom kan beuna gamba ureueng po rumoh yue foto bak ulèe kuburan lom peuduek. Kuburan droe geuh. Teugeue gamba la ilaha illallah, kuburan kèe gampang. Teupeuruhueng tu bupah bak teungoh nyoe. Ya, teungoh neumagun syam, neumagun. Na ôn 2000, alah ya Allah, Tuhanku, neukubloe kai pasoe lam campli bunoe syam, cok pluek lé keunan 2000, 2000. Tanpa terasa lagèe ba bunoe. Leubeh le lagèe nyan, teutrok bak buleuen, enteuk jak cok lé ureueng. Ya, jak cok lé ureueng nyan. Bila peureulèe takoh ikeue gobnyan, takoh broh, taruah. Ya, taron. Teugeue, "Ya Allah, Tuhanku, ôn 5 ribèe meuteun, ôn dalam bèk ôn 100, ya Allah, cit ôn 1000 mandum-mandum." Ôn ka hana lagot lé, keunoe meusapat. Oh, pokoknya ôn neucok aju keudeh Teungku. Rupanya bang geukira na 30, na 300, na nyang sigoe-goe teh keuneuk gèt akai di sigoe-goe. Teuga akai teuga-ga, "Ya Allah, alhamdulillah, Allah Teungku, 500 wai nyang meunumpak péng, 50 keu meuseujid, ya Allah." Kan? Harôm culok 50. Nyoe roh na peuet goe malam sibuleuen, ka na péng 200 nyoe, laén ôn ribèe-ribèe. Nah, jadi tiep buleuen rata rumoh tajak tapeusapat. Nyang na keudè, droeneuh nyang na keudè, neupeugah céléng saboh, neupeuduek keu droeneuh lagèe haba bunoe. Ban beungoh sigohlom neubuka keudè. Beungoh sigohlom neubuka keudè, "Bismillahirrahmanirrahim." Cok ôn 10 ribèe. Rahim, cok ôn 10 ribèe, pluek lam céléng. Ya Allah, Tuhanku, beumudah rezeki. Neumeukat enteuk malam, habéh ka teungoh malam, meungato ka poh jula malam, ka poh 12, neutôb keudè plak, neutôb keudè keu ka neuduek bak suet meusiat, neupeusapat péng, nyang binéh suet jeuet sab, ya Allah, Tuhanku, alhamdulillah, 10 ribèe. Nyan, tiep uroe neupeugèt lagèe nyan. Tiep uroe neupeugèt lagèe nyan. Insya Allah. Na ureueng di gampông lôn, gampông lôn kon meunan, geujak di ureueng luwa gampông lôn, jak peugah, "Teungku, Teungku peugèt céléng saboh, nyoe peuduek bak keudè lôn." Peuduek teuh céléng 8 thôn hana peunoh-peunoh. Gobnyan hana geupasoe, gob hana geupasoe. Nyang geuyue peugah geujak peuduek bak keudè gobnyan peue cit? Ma nyang paih cit gobnyan lam céléng teuh culok. Rupanya yue peugah céléng, gobnyan pih geupreh bak gob lom. Bak meunan, keu droe teuh laju, keu droe teuh laju, keu beureukat. Watèe neubuka keudè ngon seudeukah, ya, watèe tôb keudè pih ngon sitèh meunan. I rumoh lagèe nyan. Tanyoe nyang taneuk beurangkat, droeneuh guru-guru neuneuk beurangkat, "Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Lôn keumeung beurangkat beuseulamat, ya Allah." Oh, 5 ribèe, na 5 ribèe, 5 ribèe. Na oh 2 ribèe, adak neudong parkir pih habéh péng nyan pluek. Teuh neuwoe tu, ya, meunan neupeugah, insya Allah. Ya, meunan. Jadi rata rumoh teuh buleuen tiep peusapat ngon céléng-céléng nyan. Padum nyang na, insya Allah, lheueh meuseujid. Droeneuh nyang na neujak u laôt, neumeukaôi-meukaôi laôt, "Ya Allah, Tuhanku, beuna eungkôt fulan, ya Allah, meuseujid, meuseujid, ya Allah, meuseujid, ya Allah, Tuhanku, sainan meukaôi." Insya Allah, seulamat. Seulamat geupeuseulamat lé Allah. Sidroe ureueng Teungku pat di Kuala Idi, bèk lôn peugah nan, lôn takot teukabô ureueng nyan, troh haba bak ureueng nyan. Bak lôn geuceurita jameun. Ya. Rupanya Teungku gobnyan galak that meuseudeukah, rata meuseudeukah. Di Idi, rata meuseudeukah. Nyang pat keunoe bak dayah-dayah keunoe likot rumoh sakét, dayah Abino, Ninai Seulimbok Rambo, nyan dayah Bilék rata. Teutrok ureueng nyang lakèe seudeukah dum lagèe nyan, geucok péng geujok ju, geujok ju. Ilôn tuan na nyang pernah lôn seumayang bak meuseujid Kuala Idi Teungku. Hana sapeue-sapeue, khutubah kon sapeue kon, lôn duek, watèe meunan lôn teubiet Teungku na aneuk buah geuh nyan, jak pakat jieb ié lôn. Rupanya culok amplop blub culok, lôn buka 500 ribèe jok péng. Lôn woe lôn tanyong bak bapak almarhum bapak, nyoe na ureueng jok seudeukah nyoe. Lé ada 1 juta watèe nyan. Peue salah geujok geupike lôn kon ku. Soe jok si pulan, oh ka beutôi Teungku. Jih meunan akai Teungku geukheun. Jih meunan akai Teungku. Soe-soe nyang meurumpok jok seudeukah. Rupanya bak saboh uroe hai mi meutuah, gobnyan kon ureueng malém. Kon ureueng malém nyan, toke tukang bloe-bloe eungkôt, toke bloe-bloe eungkôt. Bak watèe nyan teungoh karu-karu Kuala Idi, teungoh keuna prang-prang watèe nyan, teungoh prang. Geuminah keudeh keuna bot-bot Idi woe u Banda, woe u Banda ho lam pulo. Cukôp le bot Idi ho lam pulo sampoe uroe nyoe. Keujeuet lôn teuh lôn jak u Banda, lôn jak keuna u lam pulo, lôn jak duek-duek ngon ureueng-ureueng bot-bot nyan tu. Lôn jak peugah-peugah haba ngon awak nyan. Rupanya geuceurita teuk bak watèe keujadian tsunami beungoh nyan, beungoh nyan, gobnyan péng meusineuk that. Geubeudôh geuneuk jak u keudè, Teungku, watèe geuneuk jak u keudè, geuneuk jak bli jieb ié bak keudè. Meurumpok abang geuh. Meurumpok abang geuh, kheun bak abang, "Kabi péng 10 ribèe, keuneuk jak jieb ié." Icok péng lé abang geuh lhèe ôn 20, geujok ôn 20, geukheun bèk 10 ribèe mantong. 10 ribèe. Geucok 10 ribèe sagai geutamong lam keudè. Teungoh geuneuk tamong lam keudè, trok ureueng lakèe seudeukah. Nyan beungoh tsunami nyan. Neubi seudeukah, Pak, biôh. Dub nan hana péng mantong trok ureueng lakèe seudeukah, sabab gobnyan seuréng meuseudeukah. Geusuet péng ôn 10 ribèe geukheun, "Teungku, na péng balek bak droeneuh?" "Ilôn keuneuk jak jieb ié na péng." Nyang pat 5 ribèe neucok keudroe. Geusuet lé ureueng seudeukah nyan Teungku geubalek péng, nyang pat 5 ribèe. Geubalek 5 ribèe. Geucok péng 5 ribèe, geutamong lam keudè geujieb ié. Teungoh geujieb ié nyan meuteuka teuh geumpa. Watèe teuka geumpa Teungku, geudong geu-eu bak jalan, ureueng teungoh jak, teungoh dong pampum reubah ureueng, reubah ureueng. Ikeu nyang geudong keudroe. Nyang bang nyang tukang jok seudeukah nyan, geudong keudroe, geu-eu gob pampum reubah bak jalan. Rupanya geu-eu teuk ureueng tuha nyang jok lakèe seudeukah bunoe, i gob laén keudeh u Banda iplueng u cot, i ureueng nyoe bunoe geubalek u laôt geujak keudeh. Keudeh geubalek. Gob teungoh reubah, gobnyan keudeh geujak. Ya. Rupanya bak watée nyan teungoh nyan geumeudoa geuh nyan. Geukheun lé ureuëng nyan nyang teungoh jok seudeukah, "Nyoe hana lé masa meudoa, nyoe dak neumeudoa that hana geutueng lé lé Allah keupada gobnyan. Bék meudoa lé, keuban cit azan sagai, na azan." Ya, nyoe teungoh bala peugah azan. An keujeuet teuh tutong keunan biu azan kan? Ya, azan. Meukeudong meuazan tu. Allah, ya, nai kualai di meusigoe tong azan. Oh, meuka geukulantak aju kong gaya. Taka ju Allah walai. Oh, ju yin ku, ju bum. Gobnyan seulamat, abang geumeuninggai. Gobnyan seulamat keudeh teungku geuteumeung peuseulamat gob ubena. Trok bak Honda geuh, Honda brok teungku, iba lé ie geuteumeung lom Honda nyan. Honda kok brok geuteumeung lom Honda nyan. Sampai watée woe Kuala Idi geuceurita-ceurita, karena lôn sering di Kuala Idi geuceurita bak lôn, ilôn meunoe teungku geujalan. Nyan bak geuyue azan, pakai nunggu nyang keujeuet lôn peugah droeneuh beujeuet keu tukang azan beujeuet. Geukhém idemi, geuham keumai kée nunggu. Ya, hantom geuazan, tapi rupanya uroe nyan geuazan. Nyan hikmah meuseudeukah. Teungoh lagée nyan rupanya ngon seudeukah nyan geupeuseulamat droe. Abang geumeuninggai keu ureuëng tanoh anoe. Jadi, nya, nyoe cerita geuh nyan, teuma bék lôn peugah soe nan geuh nyan. Ya, maka hadirin yang berbahagia, rupanya masjid ku. Ya, droeneuh nyang na masjid lagée haba nyan. Puta na semen, na no, neubantu masjid lagée haba nyan. Masjid cahya. Nyoe singoh di akhirat ku, masjid nyoe, ubena masjid geupeudong bak titi siratal mustaqim lé Allah. Mubarih ubena masjid lam donya mubarih dah. Jadi dikheun lé malaikat, masjid lewat, geuyue lewat titi siratal mustaqim. Nyoe keuh na masjid nyang musibah, tanyoe lakée meu'ah contoh masjid Kuala Bugak engko. Nyoe watée ka lheueh masjid tanyoe dumpeue singoh kan. Geukheun lé malaikat, masjid Kuala Bugak beurangkat. Isot lé masjid. Lagée cerita Ka'bah meunoe ka hai beurangkat, ipreh ureuëng nyang meuninggai dih ijak beujak sajan jih. Isot lé masjid. Ya Allah, kiban lôn beurangkat, hai malaikat, kiban lôn beurangkat, hana supir. Adak surah moto hana supir. Man soe supir? Abu Imum Syik Masjid. Nya, nyang jeuet keu Imum Syik Masjid. Supir. Salam, beuna supir dua, supir dua, meunyoe istilah moto rayeuk. Imum gampông, imum duson. Ubena imum ka ék u dalam. Kheun malaikat, "Beurangkat, nyoe supir ka na." Isôi masjid, "Hanjeuet lôn jak, gohlom na keunet." Na supir hana keunet, lagée moto rayeuk. Man soe keunet? Bileue. Kon sampoe ék cicak. I donya teungku watée takheun bileue sang cukôp brok hi di nyoe. Nyoe, nan-nan tu. Meukadak kamoe agam si meukawen, tanyong ngon soe meukawen, aneuk Farisi. Aneuk Farisi Kuala Bugak, bangga dia. Ngon soe ka meukawen? Aneuk Abu Imum Syik, icok kée, bangga tu. Memang baik tanyong kau, aneuk soe ka meukawen? Aneuk ku bileue. Bak takheun mata leumoh dia, aneuk ku bileue. Nah. Kah na meuho teubayang, teubileue teubayang cit peunyampoh saja urusan lam kulah, lam WC, kan? Sampoh ék cicak. Tapi teutanyoe lam kitab, jilamé budiadari rupanya ureuëng pinah najih lam meuseujid. Ureuëng nyang pinah meusimat jamok maté, deungon keu ka hanjeuet poh jamok lam meuseujid, bangké hareuem gu, dosa di ureuëng poh jamok lam meuseujid. Meunyoe neupoh bak badan payah peuteubiet u luwa, hanjeuet tiek lam meuseujid. Nyang keu mengotori meuseujid hareuem huköm. Pajoh khauri jeuet lam meuseujid, jeuet bék kuto meuseujid. Ya, meunan. Piak meurukok nyang bék neurata sipeuet nyoe ka meunan, abéh rata geutia, abéh lalong kiek nyang kuto. Bu bék kuto meuseujid. Poh jamok leubeh bahaya lom. Nyang ladôm teupoh bak bintéh, plak, tarek lam model. Ngét, ya. Meunyoe hana tarek, hana mangat, ya. Bui treun darah, kena? Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ureuëng pinah ék cicak, ya. Nyan jilamé budiadari dalam syuru. Ya, ya, ni awak pinah. Engku droe tanyoe, engku teuteung, engku bileue teungoh geupinah ék cicak, tatulak geuh nyang pinah di droe na teubé ba jilamé kem teugah na. Tapi tanyoe sifeuet tanyoe kan meunan, teuteung ék manok, tahun engku bileue tumpang jaroe lom, tumpang jaroe wie, keunoe, engku bileue keunoe lé. Ha? Ha. Ék manok. Tampôh siat. Ha, beutunggah engku bileue. Engku bileue pih hana geuteupeue teuôt. Hai nyoe ka meuseujid makai mantong, mangkah pih nyoe meuseujid tu. Makai mantong peugleh kah, nyoe peugleh kah, ma kah. Ni droeneuh bileue mai kah bileue nyang ka bileue, nyoe tampôh hai manok. Nyang khudroe meunoe ku adak meudeh tanyoe tampôh, uma nyoe ku tampôh, ilong luwat, ku muntah dan sebagainya. Bila peureulée tahe ureuëng laén keunoe jak lé hai, empat péng 100 ribée. Ya, ék manok neupinah siat. Nyan meunyoe 100 ribée tajok, tajok pinah ék manok kon ék manok, geurupoh manok pinah kan. Nya, meunan ngat sama-sama na pahala. Pahala. Meunyoe meunan bileue. Ahli nyan watée kana bileue, itanyong lé, ikheun lé meuseujid, "Wahai malaikat, nyoe supir kana, keunet kana, peunumpang golom na." Soe peunumpang? Ureuëng nyang seuring lazem di masjid, iktikaf di masjid, seumayang jamaah di masjid. Nyan peunumpang. Watée ka siap mandum ureuëng-ureuëng nyang seuring jamaah di masjid, barô beurangkat masjid. Nya, lewat bak titi Siratal Mustaqim, ureuëng nyang na lam masjid mandum. Nyang keujeuet watée tsunami ka ureuëng lôb lam masjid seulamat. Na ureuëng ka geutamong ureuëng lam masjid. Rupanya na ureuëng ragu geuh watée tsunami, bang keu ié raya that geuteubiet di luwa masjid, keumah ma geuh. Nyang lam masjid inan seulamat. Nyan nyang tueng dari dalam masjid, rupanya i donya kon gobnyan ka ragu keu masjid, maté geuh. Di akhirat lagée nyan teungku, ngak seulamat, rupanya ureuëng nyang ipeuseulamat lé masjid, ureuëng nyang seuring di masjid. Ka beurangkat masjid, brung beurangkat masjid Kuala Bugak. Na ureuëng geumeuhôi masjid, "Masjid, masjid, oh, lôn sidroe teuk, lôn sidroe teuk." Itanyong lé masjid, "Pat gampông?" "Kuala Bugak." "Man pat droeneuh?" "Hai, samseng kah." "Hi pageue ngon kah, hi lôn keuh bak binéh pageue droe keu meuseujid." Itu meuseujid hantom jak-jak ka. Beutôi lé ureuëng nyan, na, na, seuring teuh papa, tuboh-tuboh kon na lé ateueh tuh ék keunan, upaya, ya, WC gét meuseujid. Ya, dia peugah meuseujid lé WC, meunyoe peugah lé, takot ya ateueh tuh ék dah keunan. Meunyoe meunan, nyang keuteumpat nyang keudua, cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, masjid. Artinya nyang keulhée. Teumpat lam donya nyoe nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét adalah rumoh nyang na ureuëng baca Quran, atau rumoh ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Nyang keujeuet Aceh nyoe jameun meusipreuk cahya jibeudôh. Pakon? Rata rumoh ureuëng deuh. Rumoh jih Yasin, rumoh jih Ar-Rahman, rumoh jih surat Waqiah, rumoh jih surat Kahfi, rumoh nyoe Anakum, rumoh jih Abu Tausi, rumoh jih Abu Ali, rata rumoh dua Abu, Abu ikot. Rata ureuëng beuet ku, maka ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Uroe nyoe hana lé tanyan cit bak dayah sagai, balée-balée beuet nyang keudua bom, nyan keuh nyan nyang na ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh, ka lhée boh, Ka'bah, meuseujid, rumoh, nyang keupeuet. Ya, rupanya. Na teumpat dalam donya nyoe, nyang keu gampông tanyoe di Kuala Bugak, nyang peurtama meuseujid ka lheueh lôn eu tanyoe. Nyang keudua, meunyoe na balée ureuëng beuet, na ureuëng seumeubeuet, cit ka mantong that. Nyang keulhée, na teumpat dalam donya nyoe nyang cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Dan ureuëng po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuëk yatim, geupeubuet gét keu aneuëk yatim. Meusti teukeudi aneuëk yatim hana ma, hana yah, tinggai bak sajan tanyoe, tanyoe cukôp gét ku. Ya, tabloe macam-macam keu aneuëk yatim, tapeutroh ngon aneuëk yatim, lheueh nyan tajok aneuëk yatim nyan bak peundidikan Allah nyang paleng beungéh keu manusia. Meunyoe bak saat nyang paleng beungéh, murka that Tuhan, sampai teubiet lam ayat. Ureuëng nyang hamé kalon aneuëk yatim, maka kana ayat nyang sering tabaca, teuma hana muphom tanyoe kadang. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Yani, ureuëng nyang ada tak tahukah engkau, kheun Tuhan, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," na ka tusoe peundusta agama, kheun Tuhan. Peundusta agama nyan, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang han peuruman aneuëk yatim, "Wala yahuddu ala ta'amil miskin," dan ureuëng nyang han item bi bu keupada fakir miskin. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuëk yatim cukôp gét. Teuma lôn tuan yakin ku, 100% yakin, di Kuala Bugak pasti na rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Nyang ka teuntée soe po rumoh? Rumoh inong, kamoe teuntée lah. Rumoh inong janda ka pasti na aneuëk yatim, tapi janda nyan teubagi dua, bék salah ku. Na janda nyang na aneuëk yatim, na janda nyang hana aneuëk yatim. Janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh. Lakoe meuninggai, aneuëk geuh mantong ubit-ubit. Berarti ka pasti aneuëk ya. Nyang keu rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua, na janda di Kuala Bugak, janda tapi hana aneuëk yatim. Igoe nyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Gara-gara lakoe ka meukawen laén, ka karu bék neuwoe lé keudeh keunoe, hai meukucom bék, bék nyang laén nyak puwoe keunoe bah tinggai keunoe plu. Nya, gobnyan lakoe hana lé, aneuëk geuh ubit-ubit, tapi kon janda, kon janda, kon aneuëk yatim ku. Janda, janda. Tapi gobnyan teumasok dalam kategori janda bolong. Teungoh lôn kalon-kalon hana Melayu. Nyan rumoh nyan hana ibeudôh cahya, nyan dah teupeuhu lampu pih han trok langèt nyan. Meunyoe meunan cit neukalon teumpat nyang bercahaya, mudah-mudahan bahagia that gampông tanyoe, na aneuk yatim lam gampông tanyoe, na balè beuet lam gampông tanyoe, na ureueng tuha nyang mantong tem ibadat, na aneuk muda nyang taat, leubeh-leubeh na masjid. Mudah-mudahan talakèe masjid beubagah lé. Tausahakan lagèe abah bunoe. Ya, meunan beuneutem seumike keu masjid. Ya, insya Allah. Insya Allah singoh ngon wab na masjid-masjid. Bèk tapike keu donya, donya cit peureulèe pèng tanyoe tajok masjid, tapi singoh teungku masjid nyang akan peuseulamat geutanyoe di akhirat. Nyoe keuh dakwah geutanyoe malam nyoe nyang geupeugah acara lé ureueng nyoe, walaupun taboh makna bunoe dalam rangka halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tapike halal bihalal nyang keu lagèe abah bunoe teungku, halal bihalal menyangkut ibadat geutanyoe deungon manusia. Ya, desya geutanyoe ngon manusia. Ibadat geutanyoe han geutueng lé Allah meunyoe menyangkut ngon manusia. Desya sidroe aneuk ngon ureueng chik han geupeumeu'ah lé Allah meunyoe hana geupeumeu'ah lé ureueng chik. Desya murit ngon gurèe teungku. Alheuh nyan desya ureueng inong ngon lakoe, desya teutangga ngon teutangga, ureueng Islam ngon ureueng Islam, tameupake, tameudeundam-deundam, nyoe ibadah geutanyoe han geutueng lé Allah. Maka cit neukalon teuk dalam ibadah geutanyoe na ibadah hablum minallah wa hablum minan nas. Tabaca keu tanda bahwa menyangkut geutanyoe ngon gob. Tabaca Fatihah sidroe taseumayang di rumoh. Jadi menyangkut ngon Allah nyang pertama, nyang kedua ngon manusia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puja meuwoe keu Droeneuh ya Allah. Nyan artinya ibadah geutanyoe ngon Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tanyoe teungoh tapuja Allah. Artinya menyangkut ngon Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Raja di uroe pembalasan. Teungoh tapeugah bak Allah, "Ya Allah, Droeneuh raja di uroe kiamat singoh, ya Allah. Uroe nyoe jeuet na raja-raja laén, ya Allah, tapi uroe kiamat ubena raja laén hana, nyang na cit Droeneuh, ya Allah. Maliki yaumiddin." Mantong dalam posisi geutanyoe taibadah kepada Allah. Ai nyan dudoe iyyaka na'budu. Nyan bak iyyaka na'budu ka menyangkut ngon manusia. Pat menyangkut ngon manusia, watèe takheun bak Tuhan, "Iyyaka na'budu," akan Engkau ya Allah, na'budu, kami sembah. Kami takheun, kamoe, kamoe ka ramé teuh. Padahai taseumayang sidroe teuh, keupeue na'budu takheun, pakon han takheun iyyaka a'budu. Akan Engkau ya Allah, a'budu, aku sembah, wa iyyaka asta'in, akan Engkau ya Allah, aku minta tolong. Padahai sidroe teuh, tapi tapakai kalimat na'budu, kamoe ya Allah. Droeneuh kamoe seumah, droeneuh kamoe lakèe tulông. Artinya geutanyoe menyangkut ngon gob. Nyan. Tabaca doa sidroe di rumoh, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Rabbana, wahai Tuhan kamoe, atina, neubri keu kamoe ya Allah. Kamoe takheun. Adak meudeh sidroe teuh, keupeue Rabbana takheun? Rabbani mantong. Atau Rabbi takheun, "Rabbi a'tini ya Allah." Bèk atina takheun. A'tini mantong, neubri keu lôn ya Allah. Fid dunya, dalam donya nyoe, hasanah, i donya beugöt. Tapi Rabbana atina teungku ramé takheun, ya, menandakan udép tanyoe menyangkut ngon manusia. Nyang keujeuet trok bak geupeulahé tanyoe, pakon han geupeulahé lagèe Nabi Adam. I Tuhan jeuet geupeulahé Nabi Adam, mak geutan, ayah geutan lahé geuh. Pakon han geutanyoe geupeugah meunan lé Allah, hana payah menyangkut ngon manusia. Nyang lagèe droeneuh ban duduek bak sampéng bak u plak lahé, namiet u ka lahé lom. Meusadeue bak binténg, ka dua boh, ho. Hana meutoh ma, hana meutoh yah. Nyan, tapi Allah Taala geupeugöt menyangkut geutanyoe ngon manusia. Sidroe ureueng inong teungku han jeuet geupeulahé aneuk, ureueng inong han jeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana lakoe geuh. Meunyoe hana kamoe agam kiban cara geupeulahé aneuk lé ureueng inong. Meusti droeneuh ureueng inong hana lakoe jeuet neupeulahé aneuk. Han jeuet, payah konek bak lakoe gob simalam. Payah pinjam lakoe gob. Maka sidroe ureueng inong han jeuet geupeulahé aneuk, kamoe agam leubeh lom han jeuet geupeulahé aneuk. Pajan barô jeuet ureueng inong meusapat ngon ureueng agam, meukawen dua, watèe ka meukawen dua barô na aneuk. Nyang keujeuet pacok na aneuk nyoe. Watèe tanyong sidroe ureueng, padum boh ka sinyak aneuk, saboh teungku inong, ku hawa ku agam, beuna agam. Watèe ka na agam dudoe, agam, saboh agam, hawa ku inong lom, hawa lom. Watèe ka jai aneuk droe teuh han sép ngon aneuk droe teuh tanda meuhajat manusia. Maka aneuk ureueng Kuala Bugak peukawen ngon ureueng Sematang Muda Itam. Keupeue aneuk-aneuk gob tacok teupeue lom keunoe, aneuk droe teuh han lom lé geureupoh bah. Rumoh-rumoh bantuan nyan tanyoe, aneuk miet limong rumoh dudoe meukawen aneuk gob, cok aneuk gob lom puwoe keunoe. Aneuk tanyoe agam ipuwoe aneuk gob lom inong lom keunoe. Aneuk tanyoe inong ipuwoe aneuk agam laén lom keunoe. Han lom rumoh ateueh parabola pih laén malam. Ternyata meuhajat. Beuna lakoe cucoe, tena beuna cah bunyah, artinya geutanyoe sa laén. Nyang keujeuet tanyoe nungku meunan. Udép tanyoe udép bertetangga, udép tanyoe ngon manusia, maka saling maaf memaafkan. Jadi dosa menyangkut ngon Allah mudah, nyang hék menyangkut ngon manusia. Menyangkut ngon manusia. Sidroe ureuëng lakée meu'ah droeneuh neujak u laôt, Teungku, lham bot bak teungoh laôt, ipok lé kapai teungeut neuh. Kana keujadian ureuëng, phom ipok lé kapai lham neuh, ateueh tak eungkot inan nyan. Deuk neuh ka meuuroe-uroe inan. Watée ka deuk that hai eunteuk lé Teungku lewat bui saboh. Lewat pisang saboh isi. Nyan meunyoe neupajoh soe nyang leubeh mangat urusan. Urusan leubeh mangat soe. Meunyoe tapajoh pisang, Teungku, memang jeuet pajoh haleue, tapi dikala posisi watée nyan pisang nyan na po, Teungku, payah neujak seutôt po. Man meunyoe siap droeneuh Kuala Bugak, neupajoh pisang bak neupajoh nyan, Teungku, meunyoe nyoe pisang awak Kuala Bugak nyoe. Kadang Kuala Simpang. Hana teusoe po. Tapi meunyoe neupajoh bui bunoe mudah urusan, Teungku, hana po. Ha, ya kan? Nyan jeuet pajoh bui watée nyan, pajoh ju bui. Peue haleue pajoh bui? Kon haleue, Teungku, dibolehkan. Pakon? Ad-daruratu tubihul mahdhurat watée nyan. Ya, mudarat membolehkan barang yang tidak boleh. Pajoh ju sigoe droe ju Teungku, lewat bui nyan. Eunteuk ka deuk ni gisa bui lom nyan, eunteuk malam meureumpok lom, pajoh lom. Hanjeuet cok keubah bui nyoe keu malam hanjeuet. Ya, beuna. Ya, ni lah. Tapi tulak ju bui nyan. Oh, ka deuk meureumpok lom ngon bui that. Pajoh lom, oh, tak thok lom ka kajak, ah. Ha, pajoh bui nyan. Pakon neupajoh bui mudah lakée ampôn bak Allah. Tapi pajoh pisang Teungku urusan ngon gob, hék neujak seutôt po. Meunyoe meunan nyang meunyangkot ngon manusia, hék Teungku. Hék ngon manusia. Nyang meudosa ngon Tuhan mudah. Pakon? Allah Maha Pengampun. Malam nyoe tamu taibadat talakée bak Allah, "Ya Allah, Teungku neupeuampôn dosa lôn nyang meunyangkot ngon droeneuh, le tinggai seumayang, ya Allah, le lôn, ya Allah, hana kupuasa, ya Allah, nyoe puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe tok kupuasa, ya Allah." Meudawa awaknyan jatuh satu puasa nyan, peugah minggu nyan, peugah Senin, oh, muka ya Allah, Teungku, kan kau puasa 3 uroe tok, punya re, gede ke uroe raya meuteugah ngon awaknyan. Neupeuampôn dosa, ya Allah, pluek maté geupeuampôn dosa. Tapi nyang meunyangkot manusia, hék. Lheueh neucue silap gob, jeuet lakée amphon bak Allah, "Ya Allah, neupeuampôn dosa, ya Allah." Silap gob baki na hana jok-jok hanjeuet. Keu leupah jok silap hana, hana. Bak Allah lakée amphon, "Ya Allah, kucue silap gob, ya Allah." Keu leupah silap kai kabi. Hana, "Ya Allah, neupeuampôn," hana. Ya, ya. Han gla, payah tuek silap jok. Kan mangat pun. Tameuzina ngon peurumoh gob. Payah lakée idin. Keunan surah Abu Mudi meunan ikoh lé ureuëng jeuet meuzina lakée idin bak lakoe peugah. Kon salah keu meunan surah ku. Meusti ka pernah tameuzina ngon peurumoh gob, lakoe ka ijak u laôt ku. Lakoe ijak u laôt, ih lakoe teungoh laboh pukat ideh, ih lam rumoh gob dah laboh pukat. Beureutoh pukat. Nyan watée taneuk taubat pakit, lakée meu'ah bak lakoe. Hai ho keuh. Pernah kulaboh pukat, teuga bak tuasan kah deh. Habéh, habéh, kupeutreun jam malam nyan habéh. Kuteumeung meulampu. Hai Teungku, han ipeumeu'ah, Teungku, meunyoe nyan han ipeumeu'ah paki. Ya, nyan meunyoe ka neukira-kira meusti kulakée meu'ah, ipoh dan sebagainya, nyan baru peugah bak Allah mantong. Ya. Tapi bék ulang lom, bék jak ulang lom. Bék enteuk meunoe ku ka lheueh tameuzina ngon gob, hanjeuet ulang lom meunoe ka beulagée that. Iji meusti meunoe cerita. Na ureuëng tatumbok gob, bum, tatumbok gob. Nyan payah watée tatobat, tajak bak ureuëng nyan, neupeumeu'ah ku beuh. Na pernah kusoh droeneuh, keunan na teuingat bak 17 Ramadhan nyang kusoh droeneuh rhot lam beulangong sikamé. Memang malam nyan, ho, pokok jih itam, itam tu. Hana disapeue lé. Neupeumeu'ah. Ya, meusti geukheun nyan peumeu'ah. Ka neupeumeu'ah, ka peumeu'ah. Ya, tapi meusti geukheun lé geuh nyan, kupeumeu'ah, tapi lôn beukusoh kah beurot lam beulangong cit lagée nyan. Payah até. Ya, bukan soh tu kiban nyang mangat. Maka iji ulang keulayi ku. Poh gob, theun poh. Ya, meunan. Cue ata gob, jok pulang. Meuzina, hanjeuet ulang. Ya, inan sagai. Bék jak peugah meunoe, "Ho, nu, ya, bapak, ya. Uroe jih sinyak droeneuh. Na pernah lôn bai lôn watée nyoe, uroe raya keu lhée. Lôn ba-ba keunan pasi nyan, empat Pantai Pelangi. Keunan ipeugah-peugah, peta Pantai Pelangi. Keu lôn eu watée nyan ka deuh pelangi bak mata lôn." Ha, keu awaknyan ka abéh woe-woe lôn eu lam bak teukai nan na bui watée nyan. Ibeudôh bui, iplueng, ipeugah lé bui nyan, ka troh bui laén ni, Pak. Dah keu lôn tamong lôn watée nyan, ka keu hom silap lôn watée nyan, silap. Bi-bi silap lôn. Ka keu na pernah lôn meuzina ngon aneuk droeneuh. Teuma, nyang keu nyoe keu lôn keumeung tobat. Man, nyang keu lôn keumeung ulang teuka tu. Hanjeuet. Nyan cok parang tak nyoe lakée ulang lagi. Ya. Artinya, nyan lagée haba nyan payah lé. Payah. Nyang menyangkut ngon manusia. manusia, maka maaf memaafkan. Meunyoe lôn peugah cerita, panyang cerita, le that cerita-cerita yang menyangkut, tapi karena ka tacawoe bunoe geutanyoe menyangkut ngon meuseujid lôn peugah bunoe, mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe meu'ah meumeu'ah, ilôn pih lôn lakée meu'ah bak droeneuh kadang na teulanjur bak lôn tuan peugah, nyan talakée-lakée meu'ah geutanyoe tameu'ah-meu'ah sesama ureuëng Islam, leubeh-leubeh sesama ureuëng Aceh teuh. Mudah-mudahan teukeudi abéh umu teuukeue geutanyoe beuglah ngon manusia. Hablum minallah wa hablum minannas. Bila gét geutanyoe dua macam nyoe, insya Allah geutanyoe ka gét bak Allah. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa mi, oi, droeneuh neugadôh neueu até lôn, hana neueu até jeuem. Ha, kan? Karab siteungoh sa ka, hana peunoh hieng siteungoh sa. Droeneuh toe banua oke, ho, tau ureueng teubiet. Aku takot sang meuleupah lé ie paseung raya ie. Raya ie ka payah keubah moto ngon bot droe. Tengok bukan langgar, weh, droe ngon bot biasa ada jeuet. Ka, sebagai penutup, insya Allah, nyoe walaupun meuhi keu gura-gura nyang gét neucok, ya, mana, mudah-mudahan jeuet keu manfaat. Sebagai penutup, kadang malam nyoe malam teuha pintoe langét, doa geutanyoe geutueng lé Allah. Neubeuet jaroe mandum tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na cit lam kawan aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا، سلمنا وأهل بيتنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب يوم القيامة ببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين، وببركة كعبة بيت الله، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.